Leo Lambert Amuzu etɔ nye vevi le ko ŋdo gbe na woe. Le ko fɔna mu ɖo axomea ɖe. Tɔgbo kudo mamɔ ɖe. Wòle sese ɖea. Yo ela tse nɔ wele ɔtɔ. Nbiɔ lãmesẽ nɔ. Axɔe la fa gble la fa lo. Akpe. Nkpɔ be míawoe nye agbo adã lo. Kpɔe nye agbo adã lo. Agbo kɔme fo nye agbo adã ye. Gbo kɔme fo waya waya lo. Míawoe nye agbo adã lo. O míawoe nye agbo ke wa adã ye lo. Woe nye agbo adã lo. Gbo kɔme fo nye agbo adã lo. Gbo kɔme fo waya waya lo. Míawoe nye agbo adã lo. Míawoe nye agbo ke wa adã lo. Míawoe nye agbo adã ye. Gbo kɔme fo nye agbo adã lo. Gbo kɔme fo waya waya lo. Míawoe nye agbo adã lo. O bani ba bla gbadza lo. To kɛmɛ elo ale kpɔ be. Ahɔnmezu kae bla gbadza lo. To kɛmɛ elo ale lo. Yo, tout mes respects, Lo Lambert. Tout mes respects. Akpe na mi, akpe na mi. Etɔ veviwo mi ma vidéo a, mi mɛ, mi mɛ, mi ma vidéo a, mi ma vidéo a. Mi ma vidéo a, mi ma vidéo a. Va ɖo ka dzi, va ɖo ka dzi. Miɔ na miatɔ veviwo, mianɔ veviwo, miame xɔlɔ̃ sawo. Be tɔgbe akamalete. Gabligodo. Heteke le akpavi na vi be nukpe to bi ŋkpe na zizã le kɔta kunɔ be dze xɔ ŋpo na xɔ na ziku ke be mu ɖo ka dzi. Ba xɔ adzɔ. Ɛɛ. O ahɔnme so ka ebla gbadza lo. To ka me elo ale lo. Awo ahɔnme so ka ebla gbadza ye. To ka me elo ale lo. Gbɔba ahɔnme so ka ebla gbadza kaka lo. To ka me elo ale lo. Gbɔbe ahɔnme so ka ebla gbadza lo. To ka me elo ale lo. Awo mi da me ɖe amehawo gbɔ lo. Ne woazɔ ɖo ko gbe. Ne woale lo ana ye lo. Mi da me ɖe amehawo gbɔ. Ne woazɔ ɖo ko gbe lo. Ne woale lo ana ye lo. Gbɔ be ahɔnmezu ka ebla gbadza lo. To ka me lo ale gbɔ be ahɔnmezu ka ebla gbadza lo. To ka me lo ale lo. Mi le dagolo. Mi le niba lo. Miatɔ le kamea. Mi le ƒomla mi lo. Mi le tsavalu mi lo. Mianɔ le kamea. Mi le ƒomla mi lo. Mi le tsavalu mi lo. Tasinɔ le kamea. Mi le ƒomla mi lo. Mi le tsavalu mi lo. Ekpomegãwo le kamea. Mi le ƒomla mi lo. Mi le tsavalu mi lo. Ologbedewo le kamea. Mi le ƒomla mi la. Mi le tsavalu mi la. Eye awunɔ gãgãwo wole kamea. Mi le ƒomla mi le tsavalu. Kpedzigãwo. Mi le ƒomla mi le tsavalu. Gusowo. Mi le ƒomla mi. Mi le tsavalu. Mamisiwo. Mi le ƒomla mi. Mi le tsavalu mi kakaka megãsiwo. Mi le ƒomla mi lo. Mi nye le do lo. Enye vi fɛtukui. Ne va kposɔ la. Eɖo ka dzi na mi le egbe be ŋkekea me. Akuvi le yi la la chance. Le ko fɔ nam ɖo. Ahomea ɖe. Woe le wɔ dɔ. Woe le sẽ hu. Tɔgbe la ɖi nɔ. Mamɔ la ɖi nɔ. Diɔ lãmesẽ nɔ lo. Be la yi la la chance ya. Mbe adzo nam chance wa vi ɖea. Ogbe chance wa nana kaka gbe gbe gbe. Neru. Neru. Ah. Salut, salut, salut. Mle do gbe na me sia me. 10 personnes wa. Mi ŋkpɔ sugbɔn lo. 10 personnes mi ŋkpɔ sugbɔn. Nya la si nye da gblɔ egbea. Nya la si nye. Sɔku ɖo mi ya ƒo nu ƒe gbea. Eku ɖo fa ŋuti kpoe. Fa. Wake ŋgbe mi fa be domaine me mi ƒo nu so nu ko be purification. Purification. Ebe domaine me mi ya kaka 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 mi va ɖo fa be domaine me. Voa enyi sujet ɖea ele très très important. Donc amanɔ ɖe kuku na mi be miama vidéo miato na tɔvi tɔviwo nɔvi nɔviwo be akama le te gabli godo eɖo kadzi loo selɔm afangbedzi awo miakpata mi blibɔ la miakpata mi blibɔ. Fils du Seigneur ela tse ela tse ela tse ela tse ela tse ŋkpɔ mi le kadzi mito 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 ame ɖe yi vo dua ƒea la de nu do me ɖe yi kun ɖe agbɔ la de nu do gabliviwo yi la megbe goma do ame ɖe yi vo dua ƒea la de nu do. Me ɖe yi vo dua ƒe la de nu do me ɖe yi vo dua ƒea. La de nu do hungbe la ŋgba goma do ame ɖe yi vo dzoa ƒoea la de nu do. Mutɔ na be mda mission nya. Emi le 25 personnes ake ŋgbe manɔ tɔ émission dzi. Eya 13 000 ya. Donc ami ɖo la ye 25 personnes. Enya ke le asi nyea ye ma gblẽ na mi. Ya amewo sugbɔ le kea enya na toto ye du tsã sene ɖo sɔ ŋuti. Anɔ émission ɖeka zeve, émission ɖeka zevea. Mo gbe loo. Mito, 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 mito. Ayivi dema o. Dema me mi le kpɔe ɖa. Ame nene do ɖo dema le mia gbɔ fún ame yiwo le kadzi ame nene ɖo dema yɔ. Wo mia ƒle dema, mia soutenir dema mi gbe. Wo be mi soutenir dema mi gbe. Va mianɔ kadzi mianɔ poser question na mi ɖa ɖe. Fi ka la te ƒle le ma? Fi ka la te ƒle ma? Tɔgbe dema la fi ka ya te ƒle le ma? Mia soutenir dema, mia ƒle dema. Ka émission akpa kpɛ vɔ mi ŋgba se na mia be ŋkɔ. Ba pourtant nsɔ numéro sɔ da ɖe bena ɖe. Mi nɔ yɔ. Mia ƒle dema, dema lome be le. Mia ƒle dema. Gbe dema ƒleƒle. Ame ɖeka nya le do ero. Ame ɖe be ma do be marque Gucci la do, Dolce Gabbana la do, Armani la doa. Yo mi dzesi Armani be famille woa alo Gucci be famille woa mi nɔ doe. Bɔn ŋutɔ nya be anyigba ɖe dzi so enye Afrika be anyigba. Wonyi dema ɖe dzi kpoa dzagbagba na do dema lo. Ye gblɔ mi le kekeke. Ti ezo agama gbaze. Eko agama zɔ dze la yi. Zogbe ti ezo agama lo. Oko agama zɔ dze la yi. Ti ezo agama gbaze. Oko agama zɔ dze la yi. Zogbe ti ezo agama lo. Oko agama zɔ dze la yi. Kpɔwɛ sukpe dzeɖudze mido baba na tie. Sukpe dzeɖudze mido baba na tie o. Agama sɔtie kuda agama lo. Okuda agama sɔtie la ye. Tie yesu agama lo. Okuda agama sɔtie la ye. O di yesu agama gbaze. Kuda agama sɔtie la ye. Kpɔwɛ tie yesu agama lo. Okuda agama sɔtie la ye. Kpɔwɛ sokpe dzeɖudze o mido baba na tie. Sokpe dzeɖudze o mido baba na tie o. Agama sɔtie kuda agama lo. Okuda agama sɔtie la ye. Kpɔwɛ tie yesu agama lo. Ela tse na mi la. Ayivi, j'ai déjà demandé à Hugues pour l'avoir. Voilà, mais quand on l'a bien, il y ma gloire. Ngba kpe mission a, magba ŋlɔ magloire be numéro sɔ do Facebook adzi na mi. Gbe miaxɔ numéro le Facebook adzi, statut adzi. Emi xɔ kpe miayɔ magloire be yole dzi dema. Emi anɔ dema me na. Manya be wo dema me fa no tsã le. Et George na tɔgbe gbã, vive le vaudou. Moi j'ai pas le numéro. Je veux le t-shirt. C'est l'homme. Tout cas, de kpekpem lo. On l'a t-shirt ya, t-shirt ya ƒleƒle ya, tout cas de kpentɔm le ne wa yo. Numéro a pas mission quoi. Manglo numéro a ɖo egle adzi lo. 10 personnes mi le sugbɔn lo, mi va kadzi lo, nya la sinye lo. Ah. Mi ŋutɔ mi va kadzi wa, mi ŋda ƒo ŋpo. Emi va kadzi kpoa, ma ƒo nuƒo na mi. Emi va kadzi wa, mi ŋda ƒo nuƒo na mi. Ma ti vidéo a, mi va ɖe akpli, ma ɖu akpli nyuie ɖe. Ah. Connaissance nye ya nya me nya viɖe le ŋuti vɔ. Commandant te agbetɔ va ɖi Dema San John la awo ŋutɔ kpɔe ɖe. Ami dzɔ publicité na Dema tsanam la awo commandant. Commandant, Anɔ nya dzi kaka agba de dua ne mi le nya ya mea. Commandant te agbetɔ va ɖi anɔ nya dzi kaka agba de dua ne mi le nya ya mea. Mi ma nɔ dawo Dema me la. Oh, do nyi commandant voa mi gba le ɖo problème. Mo gba de dua mi le nya ya me kea. E wo fɔ na mo ɖo tɛ bebi. Yo, edzɔ dzi nam kpɔ le ka dzi anɔ sese ɖe nam. Fafa la va ɖagbe la va. Le do gbe na ame sia ame. Wobe mu fɔ nu di ma do gbe ɖa lo ahwa ma le mi o yi. O mu fɔ nu di ma do gbe ɖa lo. Kwa koko. Le ko fɔ nam no ma koko axome ya ɖe. Le ko ele ya. Yo akpe nɔ ŋkpɔ le kame anɔ sese ɖe. Fɔ nu di ma do gbe ɖa lo. Xɔa ma le mi o lo. Nyawo xɔa ma le mi o le. Nyawo mi to ba xɔa ma le mi o le. Awo nyawo mi gblɔ xɔa ma le mi o lo. Mi le vodua yo mea xɔa ma le mi o ye. Nyawo mi gblɔ axɔa ma le mi o lo be nyawo mi to ba xɔa ma le mi o ye. Nyawo mi zero xɔa ma le mi o lo. Mi le vodua yome, xɔa ma le mio godo. Oo, xɔa ma le mio ye. Nyawo mi to va xɔa ma le mio ye. Nyawo mi gblɔ xɔa ma le mio lo. Mi le vodua yomea, xɔa ma le mio ye. O mi le tɔa yomea, xɔa ma le mio lo. O mi le vodua yomea, xɔa ma le mio lo be nyawo xɔa ma le mio ye. Nyawo mi to va xɔa ma le mio ye. Nyawo mi gblɔ xɔa ma le mio lo. Mi le gabli yomea, xɔa ma le mio ye. Gabli godogo gakpã ma do ali ŋɔŋlɔ adze kpɔkpɔ ma si lã ɖe zɔn kpli zɔn vodu akplam zo. Ahuiƒo lã ma ɖu kɔkɔli ta yabe kolo globo wotɔ vo baɖa wotɔ. Ewu ɖe kpo ɖe aya dzigbã vodu so gbadzagi disu nu wɔ nu mama zo dzatsi ma fla. Anyame yɛvɔ yakpo to kli ko edze gligbãgli gabli godogo. Manɔ wo yomea adzo ma so mo lo. Azaro ya do gbe nɔ le ka dzi. E commandante Alléluia ke le vie ma. Ale be na do ko mbe ava publicité na dema na. Ya publicité na dema mi ano dema me na. Eh mi gbe dema me no no ya munyo. Dema so John wa ole gbura. Nya ole de jwa je ble nya me. San John wa ole gbura ole de jwa ne. Commandante to va vie. Azaro ya la tse no la tse na mi to va kadzi nya la si nye da gblɔ na mi. Mi partager vidéo mi partager mi partager mi partager. Mi partager vidéo nya la si nye da gblɔ na mi le gbebe nkeke mi agba kpla nu. Ye nɔ nyewo le kamea mo le yɔ mi. Ye tɔ nyewo le kamea mo le yɔ mi. Mo le tsavalu confrère nyewo keke ko ɖo na kadzi va gbɔna vodu be nya yeho be nya ke le nyi vice président Kalemagloku me yɔ ŋtsavalu le kaya dzi kekekeke ye me le me yɔ wa ɖe me le yɔ edem le gɔmbo be kpatsame zana fetro me tsavalu le kaya dzi kekekekeke ame yiwo keke gblɔgblɔ dekɔnu be nya le kaya dzi alo lɔna dekɔnu le kaya dzi kpoa mo yɔ mia keke mo tsavalu mi miaɖe afɔ le ba dzi enye miava kposɔtɔ miabe egunso miabe xɔmekplɔla eye ɖo ka dzi lo ah nyavi ɖe le asi nye magblɔ na dzoa miaɖe afɔ le ba dzi gblɔ mi le Demain sera sur ma page tout à l'heure, t'inquiète pas. Voilà! Asikpe ɖeka ne ɖi na kɔmanda te agbetɔ vɛ ɖi. Asi agbɔngbɔ nye agbetɔ vɛ ɖi o. Agbetɔ nyɔnyɔ nye asi agbe. Kɔmanda te asi agbe agbetɔ nyɔnyɔ nyi be la partager. Edzɔ dzi na miatɔ mi partager dema ɖo miabe page wo dzi. Ame yiwo ŋkpɔ ɖo dema wa wa commander lome directement ne mianɔ dema me manya ŋtsã demaviwo le asi nye eye wɛ ya ŋto na mi bena ɖe ekahohoa nu gbee ya ɖo lo kpɔ be vodu nya me ble na mo kahohoa nu gbee ya ɖo ye vodua me ble na mo vodua me ble na mo etɔgbe vodu ya me ble na mo vodua me ble na mo mama vodua me ble na mo be kahohoa nu gbee ya ɖo lo kpɔ be vodu nya me ble na mo kahohoa nu gbee ya ɖo lo vodua me ble na mo la pioche emɔ hunɔ dzata ɖiku mi tsavalu tsã mi tsavalu dzata ɖikua tsã le ka dzi ye mi biɔ lãmesẽ nɛ kekekeke mi tsavalu tsã me sia me me sia me ke nyi ŋudɔwɔla kaka dze mianɔ shiva ke ƒona nuƒo le kaya dzi kpoa keke kpoa mianɔ shiva ke gblɔ vodu be nya tsã mi tsavalu mianɔ shiva tsã le kaya dzi kekekeke ame sia ame me yiwo lɔna vodu be nya gbɔ kekeke ko te va na kaya dzi ƒona nuƒo sɔ ku ɖo vodu ŋuti sɔ ku ɖo yehoe ŋuti sɔ ku ɖo dekɔnu ŋuti kpo alo ame yiwo lɔna dekɔnu nya gbɔ le kaya dzia mo tsava alo nya kekekeke aɖe afɔ le ba dzi na lo vifɛ me nyi lo nye me nya ɖe ŋtsa vifɛ kpo nye mia ɖe o ɖe vitukui ke ŋtsa ŋkpa etɔgbe nyɔ gbɔ mama nyɔ gbɔa masɔ ɖo ka dzi na mi ne mia keke mia kpla nu le mia nɔnɔ gbɔ ye gblɔ mi le keke misia fafa la va ɖagbe la va na me sia me enye tɔgbe gama le te gabli godo xete kple akpavi na vi ŋkpetu bi ŋkpa zã le kɔta kunɔ 21 personnes wa ŋutɔ be mi nɔ yi 25 kpɔ ma tɔ émission dzi emi yi 25 ko wa nye ma tɔ émission dzi o donc ame nɔ tsa gbagba mianɔ ma vidéo aze ɖeka mianɔ ma vidéo mi 25 fi koa ŋutɔ émission dzi vɔ mi 25 ko wa eyi da nɔ émission ɖe koko ma ti émission a ma va da kpli ma ɖu kan ya su nyuie ɖe ye gblɔ mi le kekeke lo Même Akpa Kouvi et Omer avec son rogne zikpe et yem nyame ko le gblɔ la ploche amante yem nyame ko le gblɔ voa ah yata mi le kadi ye wa tsɔn le kpoa. Mi tsa va lo kekekeŋ lo. Ame nyanya me manyɔ kekekeŋ. Vɔ afi ya mi va, mi va le lo wɔƒe o. Mi va le lo wɔƒe o. Mi va dra nu ɖo ye. Mi se mea? Mi va le lo wɔƒe ɖevi. Mi va dra nu ɖo. Vɔa nya ke nye nya le kagodo le bloggerwo domea, ne tsi bloggerwo dome. Enye blogger ya nya mu ni o. Ye nya le ko blogger na tsa kaka me va nɔ nyi blogger o. Ne nya formation xɔna ne lo alo yo ƒona nuƒo sugbɔ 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 nyi nu xlatoa wo la va nyi blogger o. Vɔa nyia nyia m le fie fie ɖe kea ye mo nyi blogger. Enya ɖe le blogger be tomea. No nɔ blogger be tome. Ye wɔ blog kpɔ. Nye wɔ blog le afi ɖe kpe kpɔ kaka va nyi blogger nya me nya mu nyi o. Ete kɔn ba me nya mu nyi. Fi ko agbã gbenya le. Fi ko ahlɔ̃ le. Fi ke nɔvi la kpla nu le. Ya kpe me la fo na nɔvi le ya. Enye nye tɔgba kama le te kabli godo. Mia kpla nu le mia nɔnɔ gbɔ. E gblɔ mi le kekeke lo. Mi le 25 personnes wa. Ne nɔ yi, ne nɔ yi, ne nɔ yi. Ne nɔ va, ne nɔ va. Mi nɔ monter. Enya la chaîne da gblɔ na mi la. Dans le sauve mi nya zɔzɔ be flia va keke alia nyɔgbɔn na ye. Dans le sauve mi nya zɔzɔ be fli me la keke alo. Lia nyɔgbɔn na aleke nyɔgbɔn na be flia va keke. Lia nyɔgbɔn na aleke nyɔgbɔn na be fli me la keke lo. Lia nyɔgbɔn na dans le sauve mi nya zɔzɔ be flia va keke lo. Lia nyɔgbɔn na Dan ke nya na zɔzɔ be fli me keke na. Edan ke nya na zɔzɔa ebe fli me keke na. Me yɔ ebe dan lo, me yɔ ebe dan lo, dan do dza lo ee. Ayi do hwɛ do. Me yɔ ebe dan e dan do dza lo. Me yɔ ebe dan lo, me yɔ ebe dan lo, dan do dza lo ee. Ayi do hwɛ do. Mi yɔ ebe dan e dan do dza lo. Vedzi dan lo, dan do dza lo. Kɔme dan e dan do dza lo. Lisa dan e dan do dza lo. Sɔɛ. Mi yɔ ebe dan lo, mi yɔ ebe dan lo, dan do dza lo. Ee. Ayi lo wɛ do. Mi yɔ ebe dan e dan do dza lo. Dan siwo mi kɔ nu, mi tsa va lu mi kekekeke. Dan siwo ko le kadza mi tsa va lu mi lo. Wini ela tse la tse la tse la tse dede awo nu ale do na gbasa la mia kpata mi blibo mia ke mi de kɔ do mi de kɔ do zigbɔn ziandrɛ zigbɔn ziasi ɖeka ya tɔ mi ma vidéo a mi mɛ amewo ɖo kame mia gblɔ agbenya mbe gbea mda ƒo nuƒo so nu yiwo yɔna bena purification. Mi to le purification be tomea mi ye wa ƒo nuƒo nu ko yɔna be efa vɔ afa be kote ka ŋda ɖo egbo. Miatɔgboa est-ce que wɔ fa ke ŋgbɔ wɔ vodua? Domaine ke me da ɖo egbe wa. Mi le kpɔe ɖa miatɔgboa ɖe est-ce que wɔ fa ke ŋgbɔ wɔ vodua? Ɛhɛn. Da ɖo domaine nuwo gbe me miagba ɖo purification be domaine me. Ma ɖe kuku gã ɖe na mi. Carolina m do gbe nɔ le ka dzi. Miawoe zɔn, miawoe zɔn, miawoe zɔn, miawoe zɔn. Tsa miana bena amewo tsã wole na ame ya. Enu ɖo ka dzi ya tete ɖo le ya ŋkpɔnɔ ka dza tsa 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 edzɔ dzi nam ŋutɔ. Ne ka mi ɖo kame. Ne miaƒo nuƒo, ne miakpla le mianɔnɔ gbɔ. Silvio Akitani le ko miakpata mi blibɔ. Miakata mi ɖe kɔdzo. Mi biɔ lãmesẽ na ame sia ame le ka dzi. Mu biɔ tɔ, mu biɔ na ku. Anɔ biɔ nu kaka abiɔ kua awo ɖe. Lãmesẽ ko le biɔ na mi. Sese nɔnɔ ye le biɔ na mi ku zolati, dɔ zolati, enya zolati. Ye gblɔ mi le lo. Ya, axɔ adzɔ lo. Mi va ka dzi miaƒo nuƒo, miafiɔ nu mianɔnɔ, miaƒo nuƒo na mianɔnɔ. Ye gblɔ mi le keke. Kpɔ be ekpo ke ɖe kpo, kpo ke ɖe kpo ya, kpo ke ɖe kpo ya, kpo ke ɖe kpo ya. Me ŋutɔ la dzivi kaka sɔ wa. Me ŋutɔ la dzivi kaka sɔ wa. Egblɔ kpo la gbazo mea, o la wie. Enua nyo gblẽ tsã, o la wie. Egblɔ kpo la gbazo mea. Kpɔ be ekpo ke ɖe kpo ya, kpo ke ɖe kpo, kpo ke ɖe kpo, kpo ke. Kpɔ be ame ŋutɔ la dzivi kaka sɔ wa. Me ŋutɔ la dzivi kaka sɔ wa. Egblɔ kpo la gbazo mea, o la wie. Awo enua nyo gblẽ tsã, o la wie. Egblɔ kpo la gbazo mea. O kpɔ be zumetsi le te lo. Atsia la gbe teka la vu ɖo ŋutie. Kpɔ be zumetsi le te lo. Tsia la gbe teka la vu ɖo ŋutie. Purification sans douane nyawo. Commandant Taleb na ɖoko lo. Natasha Blackson. E enɔ nye vevi Natasha ɖo kame. Le ko Natasha le ko fɔnam ɖo ma. Axome aɖe, le ko famille aɖe, anɔ sese ɖe. Natasha Blackson. Ŋgba yɔ ŋkɔ egbea ke edzɔ dzi na be ŋkpɔ le kame. Elɔ vi dom le kpɔ le kame leke aɖe ŋtsa nyana amewo le asinye la ŋtsa mayi go la. Alo le ko vrai la tse nɔ. Chris Anani mon président alɔ le dzi nɔ. Awo Chris la alɔ le dzi nɔ dza. Ŋkple kpɔ le kame ŋutɔ do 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 fafa la va nɔ Chris. Fafa la va nɔ lo zozo ma nɔ me nɔ kpɔ gbe ɖo. Koko awo amenya glo awo ŋkɔ ɖe wa lo amenya eglo lo yo do gbe nɔ le ka yi. Alɔ sese ɖe na mtsavalu tɔgbo amenya glo keke mtsavalu keke wa va tse ne va ɖo miatɔ ame le egbe be ŋkeke ame. Yo tɔ ame vi nɔ ame viwo mi le ƒom la dzixɔsu anyixɔsu apu mɔnɔ gbaga ziɔ aguze kaka aguɖoxɔ. Emi ƒom la ɖe mi ƒom la klikɔ novokpo dagbaze xevie bɛ kekekeke mi tsavalu mi ke kaka mi tsavalu aɖe ye mi tsavalu diaspora be gbɔgbɔn du ya ame sia ame le le egbe be ŋkekea mea gbɔgbɔn le woabe dua me keke ame nu gbe le woabe dua me keke ma mi tsavalu kekeke mi tsavalu na ketekle aviɖi le kpato ame lã la do dzi ƒãƒã ƒilã ƒilã zosi le amegã me xɔ me mi tsavalu mi kaka kaka ye mi tsavalu aɖe ye mi tsavalu asagbata zɔa nɔ kle gbedzekutɔ kudo li ma ya xɔ kle agbo kɔkɔlita ya ƒe evitsi ma li agba wo be li agba ma li agba o mi tsavalu kaka tsavalu gugba dagli egu pipa guma ɖu nukuku hu kpanya hu la ɖu mu tsavalu mi tsavalu dan lo so o kpekpekpe hasa hasa konka mi ƒom le mi tsavalu ke mi tsavalu aɖe mi tsava mami wa ta axoe nɔ sɔnyi mamiwo ebe yo wɔ nyɔ na ya ɖe ela wɔ nyɔ nɔ la yo tri ya ɖe ela tri yo eye nyi fuma do dzivia me eye do fu na nyɔnua vɔ egba le vi le ƒo dome ne mi tsavalu o kaka kaka eye mi tsavalu aɖe eye mi tsavalu he bie so agbolosu tɔwo nɔ tukpa nakpa kaka tɔ ma do kpo nu ekpo ɖe wu ɖe mi tsavalu kaka kaka ye mi tsavalu mama tsamba tsamba la pe tsamba la gble kagodoma ya bɔ mi tsavalu kaka kaka mi tsavalu ade ade la bele fu mi tsavalu we mi ƒo mlɔ kaka kaka ye mi tsavalu aɖe mi tsavalu trɔ kofi dzabaku ebe tɔ dzabaku ye be zogbede ma bia kpa ebe dem bia gɔm bia sokpo sali ʋeʋe li kpa ete wo ƒle tsaka ve le kplɔ dzi amehawo ne tsi te yɔ axɔ teƒe la ebe bla tsiatsiku bla kakaku bla tugbedza gbodzadza tugbedza gbodzadza ku ŋkpɔ sun keke tɔn be asua ku nua be mi lé na ye la be ooo eku ka yi be vi na ye ma wobe same dze kplɔ ɖevia ɖe aƒu ba ɖe ŋte be ba miakɔ be kpɔ kutsiku be kpɔ agbetsagbe oke le kpɔtɔ zanu kpɔtɔ bubu yabu amenɔ gligodo mɔ ŋdze gli xome woyɔ kofi kofi mutɔ kofi le tɔtɔ ge be tɔtɔa kofi ahela kofi etɔa dubese nana mu ana mu tsavalu kakakakaka emi tsavalu vodu nyanya manyamanyawo miame sia ame ke le kadzi egbea mo tsavalu miatɔgbe vodzuwo miamama vodzuwo ahodo keme mi soa vodzu ye dzɔ ku do mia mo tsavalu vodu mɔ kekekekekeke ye mo tsavalu wa ɖe mi tsavalu ɖo ku dzo dɔ dzi o ye gbeba gbonɔ ke kaka zã gba do mi gba ɖo kadzi gba kpɔ be tɔho nɔ voduwo sɛnsɛnwo egba na ame sia ame egba le agbegbea emi gba ɖo kadzi ne miagba gbɔn wa be nya emi gblɔ ɖo ɖusi dzia benyi gɔnglɔn wa tɔ la dze ɖo miɔ dzi ba nyi dzɔdzɔ emi gblɔ ɖe miɔ dzi benyi gɔnglɔn wa tɔ adze ɖo ɖusi dzi ba nyi dzɔdzɔ ye gblɔ mi le keke fafa mi le biɔ na ame sia ame lo yo tɔ ame viwo egbea mi le nɔ 23 personnes wɔn be mi 25 personnes mi le ma vidéo wa ya mi ma vidéo wa mi ya ƒo nuƒo egbe commandant te agbetɔ vɔ̃ ɖi akpe nɔ wele ɔtɔ sɔku ɖo purification kafla ŋkɔ yɔna be purification ŋkɔ yɔna be purification kafla mía gbetɔ mi le agbe me gbea eɖi le mía ŋuti eɖi le mía ŋuti tellement ke be mía tɔgbuiwo mɔ ŋdze ne ŋuti yo gblɔ be agbetɔ ɖo la yama me yo gblɔ be agbetɔ ɖo la yama me kafla le funu egbea womgba yama me kpɔ ɖe alo wodzo kaka gbegbegbe ŋutɔ tsã womɖo ama me kpɔ wole funu fia tu es sale spirituellement woɖo beauté wu lo woɖo beauté awu wosi maquillage awu woɖo perruque brésilien awu woɖo loko ne ma marque de Gucci awu woɖo marque de le nouvelle marque woku gãgã wu. Vois ma soeur, mon frère, tu es sale spirituellement. Tu ne vaux rien. Ikpɔe ɖa. E commandant te exa wa he nda ɖo hadzi nɔ zã ɖe ya. Akpe nɔ tu ne vaux rien. Quand une personne est sale spirituellement, il ne vaut rien du tout. Kafla, asuwo wa le ɖo problème. Vɔ nya bena ɖe, c'est parce que amewo nyia wombua mame kpɔ alo tu es sale spirituellement ena bena asuwo wa ele ɖo problème ɖo. Edɔ mea womte le xɔ promotion le dɔ me o. Wole xoxo ke ŋgbe nouveau va. Vɔ wosɔ nouveau sɔ le ɖo rang gãgãgã nouveau le xɔ promotion. Vɔ wɔm le xɔ promotion le dɔ me o. Enɔvinye bu tame wogba ɖo amame kpɔa. Wogba ɖo amame kpɔa. Eɖi le ŋuti o spirituellement. Mi nya bena ɖe eɖi nɔna ame ŋutia ɖe mu nyi be wo bena eya ye le loko ne ma nouveau savon yeye ke le wole se 2000 euros eya ye le wu o ɖe eye le nyi be yewo le savon wa kpa tu te purifier awo ɖe. La purification spirituellement donne leke ma te gblɔ ɖo l'ouverture ne kpɔ ɖa donne l'ouverture à plein de choses. Ole le atsatsi le ŋe, ole kaka le so, ole oxɔ afã loko ne ma owɔ bo ya leke owɔ boa me le ɖi na wo, ɔ vodua me le ɖi na wo, etɔ be vi nɔ be vi, wogba yama me kpɔa, alo ko wodzi wa ɖe, est-ce que yama me kpɔa? Eɖewo le yewo biɔ wɔla be wo bena o kake yewo le vi fɛn mea, yewo no ku yewo tɔgbe alo yewo mama ewɔna masi ze na yewo, yewo kplɔnɔ yewo nona kpalo me vɛ le na masia na yewo, edzo voa. Ke tɔgbe wo ku mama wo wɔ enɔ kpɔ edzo voa, wo ɖe tɔ be vi nɔ be vi. Amame ɖoɖo anyi ɖe nɔna veve na gbetɔ. Trésor wezɔn. Amame ɖoɖoa ɖe enyi ɖe ɖe enɔna veve na gbetɔ. Ke nyi bena kafla o le agbegbo ame fifia enu mle zɔn na wo alo wɔ vodu am le di o wɔ bo ebo mle do bo gbe na wo o le dɔ mea edɔ am le marché o asuwo mle nyɔ na wo. Voilà be ame ye le wɔ kudoe. Voilà be ame ye le wɔ kudoe. Vɔ amame ɖoɖo anyi ɖea enɔna veve ɖe. Eɖa míatɔ gbɔ be game gblɔ bena kaka dze gbegbe tsã be egblɔ be aɖo ama zozo me. Ava ɖo ama fafa me. Ose mea, o ma te ɖo ama fafa me. Ava yi ama zozo me o. Eŋuti kafla gendarme ɖewo biɔna bena ɖe awo amaka kudo amaka alo yewo kpɔ ama ɖe kpekpekpoa yewo la te sɔ purification. Etɔ yi be vi nɔ yi be vi womsɔ na ama ɖe kpekpe sɔ wɔna purification ɖe. Ama ɖewo le wonyina ama zozo. Ko le ama wa fifi mla gba se ŋu na wo ya. Fifi agbedome la gblẽ na wo ya. Yewo nya ama ɖe lolo wɔ la dza ɖe ahua. Yewo nya ama ɖe lolo wɔ la o la lé dɔ. Yewo nya lolo wɔ la o la edɔ mea o ma xɔ ƒo la nya o le dɔ me. Wo nya ama ɖewo lolo wa ɖe asu wo la gblẽ nɔ. Amewo yiwo mɔ ŋuti ama ŋuti amewo va biɔna bena ɖe o enu ya leke le wɔ ya ama ke la te zɔn. Nuka nu ko le wɔ ama fafa o la zẽ. Ama fafawo le. Ke nye bena wonyana be ama ya ama fafa ye, ama ya ama fafa ye, ama ya ama fafa ye. Ama ya leke ama zozo be nyina, ama ya leke ama zozo be nyina. Ena kafla gendre ye mi toro me wogblɔ bena ama ame eve wole wodona ama si ame eve nana anyi. Wodona ama si ame eve nana anyi. Ama zozo nana anyi. Ke gbe ama fafa tsã nana anyi. Mi le kpɔe ɖa. Ɛhɛn, ama zozo kɔ ama fafa. Ye woto nɔ bena wo le ama zozoa vɔa. Ke ŋgbɔ la va le ama fafa. Ŋgba le ama fafa vɔ. Ke ŋgbɔ la le ama zozoa. Mi kpɔe ɖa. Etɔ be vi nɔ be viwo. Mi amewo le kame gbea ɖe. Mi gba wɔ purification kpɔa. Mi gba wɔ purification kpɔa. Kafla purification le hame hame hame. Ye nya sia ame sia ame gblɔna savon de purification. Nya se parfum de purification. Nya se lotion de purification. Nya se nu voɖo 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 de purification. Kafla woatsɔ wɔna be dɔ ya lo. Wodona be gbe ya lo. Vɔ anya gama le te gabligodo nu ye ma conseil na mi anyi be ɖe ko. Woado ama na mi. Parfum de purification o, ela do be gbe nɔ mi gbo. Savon de purification, ela do be gbe nɔ mi gbo. Voa ɖe tɔ be vi nɔ nye be vi. Woado ama nɔ gɔme ama ŋutɔ ɖeɖe ne yi ezia me. Woasɔ ama woahlẽ blekulisa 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 woahlẽ woasɔ ɖo ze me nɔ. Esi la ye dzi woatsugui ale. Woasɔ ama wa woasɔ fia aguze kaka asɔ fia gu ɖo xɔ. Blekulisa blekulisa blekulisa. Yo ata. Evi ewo woɖuna tuna na ama wa ye woyɔna vodu ɖe ama wa dzia woaɖui woatui na nene be ama wa woasɔ ama wa sɔ do ze nɔ woaku si ɖe edzi woatugui nɔ fi wòle ale lea amea ŋutɔ ne fiɔ fi ko wòle ale lea ale. Amea ŋutɔ ne fiɔ fi ko wòle ale lea ye wòle ale ye ahoe la fa agble la fa nɔ. Ŋɖo wɔna mi le míaƒe agbewo mea, kafla zãdrɛ, enyi nukpo. Wɔna mi kekekekeke mi to hunɔ gbɔ, mi to afiwo, mi kpɔna ta ni. Míaƒe hunɔ able yiwo, míato afiwo, mía kaka míayi kɔndzi ŋutɔ tsã. Mi yi kɔndzia, mi le kpɔ ta na nene be mi le kɔndzi o. Vɔa ɖe tɔ vevi nɔ vevi amakpo la do nɔ lo. Eɖi ɖe le ŋuti o. Ke nyi ɖi wa le ŋuti o, eta ɖe wo ŋuti o spirituellement tellement bena wo ŋutɔ mate ɖe ŋu nɔ wo tsã kafɔ la wɔ nu nɔ lo. Vɔa ne be nua mate ma si o parce que eɖi le ŋuti o. Eɖi le ŋuti o, eɖi ɖe nɔna ame ŋutia, eɖi ɖe la va ŋuti oa kafla zãdrɛ. O, yo mu nya be ama ame yo la ɖo wa ɖi wa la nɔ ŋuti o kaka sɔ ta sɔ yɔ me. Eɖi wa la nɔ ŋuti o kaka sɔ ta sɔ yɔ me la be ao. Ame wɔ kudo ye la, alo ya wɔ be sia ɖe edzɔ kudo aya la, ao, edzɔ kudo aya la, ŋkatsi Mawu nɔ ɖo ye nenema, ŋkatsi Mawu ɖo ye nenema, ao, aya ɖu vi kotɔ, vɔ aɖi kpo le ŋtsi o. Eɖi vi ɖe kpo le ŋtsi o, kpe toto le ŋtsi o, ke nyi bena o la ɖu ama me, ama la su o, ye ɖi wɔna to le ŋtsi o. Etɔ nye vevi, nɔ nye vevi. Ma mia dze agbagba. Purification me ko te le veve ɖe. Etɔ nye vevi, nɔ nye vevi. Míadze agbagba. Purification be kotea, ele veve ɖe. Il faut se purifier. Il faut se purifier. Eɖe be wo miawoe si beauté wu, miawoe si maquillage wu, miawoe ƒle parfum gatɔ gatɔ tɔ wu, miawoe yi azãwo me do marque gãgã wu, miawoe ƒle ʋu gãgã gãgã. Mon frère, ma soeur, tu es sale. Commandant te agbetɔn vɔe ɖi, ela tse nɔ, ela tse, ela tse, ela tse, ela tse longue vie atsɔ ɔsi. Mi le kpɔe ɖa, Sassou wɛ ŋdo gbe nɔ le kadzi akpe nɔ. Mi le kpɔe ɖa, mon frère, ma soeur, tu es sale. Mu nyi Gucci ko do va, alo maquillage ko si, alo aɖi eh, vɛ loko ne ma 2000 ba ɖi kudo be eh, loko ne ma ami ko ƒle da ɖe axome yo si ya kekekeke va le ya. Et c'est ça qui montre que tu es propre. Tu n'es pas propre. Tu es sale. On le huɛ spirituellement, on le huɛ. Ŋutsu ɖe la kpɔ fifi la sɔ ɖe alo nyɔnu ɖe la kpɔ wò ŋutsu wɔm fia asɔ ɖe da ɖe axomea ŋkeke masu ŋkekea ooo wokpɔ aheme nɔ. Ŋkeke masu ŋkekea wokpɔ aheme nɔ. Ŋkeke masu ŋkekea asuwɔ wɔn la gblẽ. Mi ne kpɔe ɖa, ɛɛ, logɔnbo, logɔnbo, le ko fɔnam ɖo axodo aɖe, ɖo anɔ sese ɖe axo la fa, gbe la fa, le ko ele ya, mu yɔ miame ŋkɔ le kanzan wo vɔa, em le kpɔ le kamo ɖe, an kpɔ bena agbe agbetɔ tsã mu vo. Mi kpɔe ɖa, agbetɔ la dze agbagba le agbe me kakakakaka, agbetɔ la dze agbagba le agbe me kakaka, wo ma nɔ kpɔ ta na ŋko, ŋko le wɔ. Wola dze agba kakakaka lé atsatsi ŋa lé kaka so. Vɔ mi ŋgba yi ama me kpɔ ame ɖewo le fiya wo wo nya ke tɔ wa do ama tsã tete be ama agbetɔ ne yi ama me wa tɔ kpo nyi bena fi wo wa do Gucci le fi ko la do eh, Dolce Gabbana le fi ko la ku hu gãgã le oh, yowoe yowoe le shi wu ye shi le le kpalo me tɔ le gɔn la. Wo be ama ne dze ama dzi. Wa sɔ ama wa yɔ dzixɔsu ɖe ama dzi. Woayɔ anyixɔsu ɖe ama dzi, woayɔ guze kaka ɖe ama dzi, ayɔ agoɖoxɔ ɖe ama dzi, ayɔ ɛɛ ɛɛ blekulisa ɖe ama dzi. Mi le kpɔe ɖa, hɛn. Moi je connais que Kpatima Aflatovi et Aflatoga. Ama ye. Hmm? Ama be nyi. Mi le kpɔe ɖa, Flatovi, ɛɛ loko ɖe ma Aflatoga, Akpatima, ama be nyi, enyi purification ma ma. Eke mía tɔgbuiwo fiɔ mía eye wa ke mía mi zã le mía me dekɔnu mea eye wa va amewo gba le voɖe voɖe ko gba nyi purification ba ma. Il faut juste chercher à savoir. Mi le kpɔe ɖa. Ansan wo le. Ansan wo le amewo si na ansan da ɖe lifli da ɖe kpɔ be yewo si lifli da ɖe yewo sɔ le purifier. Etɔ yi be vi le gɔnbo wo zɔn la ɛɛ wo zɔn va ɖo ka dzi ela tsɛ nɔ. Miawoe le wɔtɔ le le diaspora me. Axwe la fa gbe la fa na mi. Mi le kpɔe ɖa. Ame ɖewo sina lifli da ɖe kpɔ ebe wo bena yewo le se purifier. Yewoaƒle Indiatɔ be lifliwo fɔ dzi. Indiatɔ fɔ dzi be lifliwo kpɔa la si da ɖe kpɔa be yewo tsɔ le purifier. Kpɔe vɔ, mon frère, ma soeur, ŋ la. Etsa wɔnɛ be purification, l'encens aussi fait son purification. Va etɔ be mi nɔ be vi dema ke dzi mia mi zua ɖe. Míabe dema dzi amame mi yina. Dema ke dzi mia mi sua, amame mi yina. Ame wɔna dɔ le mia ŋuti. Ame nyi yehoea, ame nyi vodua. Ame nyi yehoea, ame nyi vodua. Mi nye be ama, emi wodo ama na mi mi lelea, kafla gendre, vodue, vodu mi sɔ le do miabe agba, miabe gbɔngbɔn, mi tsɔ, mi mi sɔ vodu, sɔ le do miabe gbɔngbɔn me, voduwo no wɔ dɔ le wobe gbɔngbɔn mea. Ŋkɔ ye wosɔ li na voduwo mia mi nyo, ama gbea. Ama gbe wosɔ li na vodue. Wodo ama na mi esi ye dzi, ye wosɔ fiɔ dziwɔ so anyigbɔ so. Wosɔ ata evi ewo, woɖu wo tune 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 tune, wòle lãme wɔm, nye vodu ye wòle lea. Nene vodua la wɔ dɔ le lãme nɔ, ke nyi be eku ɖe lãme na, eɖenɛ dzona, aɖi ɖe lãme na, eɖenɛ dzona, enya ɖe lãme na wa, eɖenɛ dzona, ahovi ɖe lãme na, eɖenɛ dzona, eku ɖe gbɔna, eku la gli wodo, edɔ ɖe gbɔna, edɔ la gli wodoa. Stan awudza, awo ela tse nɔ, ela tse nɔ, ela tse nɔ. Mi mu nya, vɔ mi gbe purification o, purification gba le kafla gendre mi nuna tsiwo. Etsiwo, tsiwo le mi nuna tsiwo. Ke nyi be wola sɔ tsi fia, wola kɔ, wola kɔ aha ɖe dzi nɔ, wola nui. Ela purifie o, ela wu nu le lãme nɔ. Efe tsi ma, ela wu nu le lãme nɔ. La, la ɖe nu ɖo to nu yiwo nyi nu ko wole bloqué wa, wola ɖe to vɔa ɖe. Enu yi nyam le conseil na mia ɖe, enyi bena ɖe, etɔe vevi nɔe vevi, ɖo ama me. Ama mi nya mi dzi na mi, ma le zogbe. Mami nya mi dzi na mu lo. Ama le zogbe, ama gã, ama gã le zogbe, ama gã, ama gã le zogbe alo. Ama mi nya mi dzi na mi, ama le zogbe. Amagbe réveille la divinité en nous. Effectivement. Amagbea, ça réveille la divinité en nous. Divinité le miame la me le temps. Parce que mi le titre wanti o. Divinité le miame la me mi no ma vidéo alo mi ma vidéo mi ma vidéo wa. Divinité le miame la me ka flash o le dans le miame la me. Parce que ya vous o mi anto agbeto anto mi le titre le me divinité wanti mi le activé o. Parce que va la malea ça le réveille. Mi le kpɔe ɖa, fi ko va yi la malia, ça le réveille. Munyi be ama ko tɔ bo do nɔ vi fɛn mo yo le. Parce que ouais, on da ma parce que ta le du ye ko tɔ kakaka, on mi le ko la ta ro, on va da ma ne le, ye ta va fa, e nya o gblɔ mi le on la. E ko mo won to agbetɔ ko la gbe me, ntɔ chaque fin du mois ntɔ agbetɔ ɖo nɔ da ma na no le. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo, kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo, kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe lo, kɔvi ɖe metrɔ megbe. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo, kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo, kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe lo, kɔvi ɖe metrɔ megbe. Adzoso kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo, kɔvi ɖe metrɔ megbe ganyi xɔzo. Déjà purification dans chaque fin du mois, a so dze nouvelle mois mais agbetɔ ɖo la purifier ɖo koe. Agbetɔ la purifier kokoe. Kafla gbedzi mi lea, ye gbanyi ekpatsi matsa mi dɔn la ho, afla tovi mi dɔn, afla toga mi dɔn, egbanyi ƒuƒu tsã, egbanyi kankanvi tukui ɖeka nyaglo sɔ do shime tsã, ele wɔ ebe dɔ. Ele wɔ ebe dɔ, mi ŋgba gblɔ bena kpatsi ma, yewo ɖo la kpɔe, ela nɔ mumu, la nɔ mumu, yewo la sɔ sugbɔn atsugui ɖo shime, ke ŋgbɔ yewo la lea, awo enya ye wɔn la. Kpatsi ma kankanvi tukui nyaglo ne ŋutɔ tsã teŋ wosɔ do shimea, ama le do ama gbe. Afla tovi, teŋ vi tukui ɖe kpo wosɔ do shimea, ele do be gbe. Afla togã, teŋ vi ɖe wosɔ do shimea, ele do be gbe. Munyi be nua nua nɔ mumu, egba te ƒu, egba te ƒu, le kɔ ne ma, kanklo ƒuƒu. Egba te ƒu kanklo ƒuƒu. Wa sɔ vi ɖe kpo, teŋ vi ɖe kpo, asɔ do shimea, ela do be gbe nɔ. Asi gbe dzi wòle. Anɔ wɔwɔ wa keŋgbɔe. Keŋgbɔ va yi ahoe ɖe. Etɔn be nɔ be mi gba nɔ néglige wo la. Eh, 20 000, 30 000 francs mi ade to le go me kpo bono dama na yo ale ela egba gba gba le shinku le nyawa dia. Egbedzi tɔ ɖe, em le fiɔ mi kpo. Mi dɔn kpatsi ma la ahoe. Egba nyi ƒu egba wosɔe va gba ƒu tsã des années ŋutɔ tsã ele do be gbe. Ama makumaku be nyi lo. Akpatsima, aflatovi, aflatogã, ama makumaku be nyi lo. Ama makumaku be nyi lo. Mi gba tsɔ sɔe ɖo xɔme ela nɔ fi mia gbɔ 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans ŋutɔ tsã yo sɔe klẽ vi ɖe kpo sɔ do tsi mea ela do be gbe nɔ. J'ai Amachi et Eti à Paris pour les gens qui sont sur Paris. Voilà, commandant te agbetɔ vɔ̃ɖi. Ebe ele ɖo Amachi kudo Eti le Paris. Eɖo Amachi kudo Eti le Paris. Ba amewo ko le dzi kpoa no contacter. Mi le kpɔe ɖa agbetɔ vɔ̃ɖi ebe eɖo ne be nu Amachia ekudo Eti le Paris. Ame ɖe le dzi kpoa ne contacter agbetɔ vɔ̃ɖi. Loko ne ma kpɔ bena confrère le Gombo tsã le Gombo. Le Gombo tsã ke tsã etsã wɔna émission le kadia me mi dzesia etsã la ɖo nene be nua mi contacter tsã mi contacter tsã Kalemaglo ku ayi etsã ɖo nene be nua sûrement va dzo le aƒe pour le moment mi contacter tsã commandant te ele funu mia contacter amewo ama egba nyi ɖeka tsã mi ɖe gâteau le gome ƒle le wa gbɔa ela do be gbe na mi. Ela do be gbe na mi. Et ceux qui sont à Arépé comme moi, oh, amado tsi wɔ ŋutɔ gbɔ vɔe la pioche. Awo hepe awo ame aɖo tsi fún vɔe ɖe kpo ŋutɔ o oɖo avea me kpɔ la dzi ye wo la le. Mi le kpɔe ɖa. Donc are mle ɖeku gã na mi. Amasi dodoa enyi ŋɖea ele veve ɖe. Ado amasi asɔ ɖeɖi le agbetɔ ŋutia enyi ŋɖea ele veve ɖe. Asɔ ado amasi ke nyi be kafla chantre eya mianɔ wɔ le diaspora me ɖo. Nu yɛ mle fiɔ mi fifia mianɔ le diaspora me. Eye be dze agbetɔ be nyi mi ple ama le gbɔa alo etsi le gbɔa. Mi dze agbɔ mia ple ama. Ama ya le veve ɖe. Ke ŋgbɔ miasɔ etsia tsã masɔ ple ɖe akotea ne miate nɔ zẽ. Ama sia le veve ɖe. Vɔ mi va yi ahoea ɖe. Mi ɖe gâteau. Miayi mianɔ gbɔ. Miayi miatɔ gbɔ. Traditeur praticien wo ko mɔ nu dze nene be ŋutia. Miayi gbɔ gbogbo nu do ama na yewo la le. Eya ŋgba nyi be no wo va sɔ na ama kposɔ do na loko na ma esi me si le kem le fia mi miawɔ le Europe me nene awo. Eya ama vovovovovovo la ama gbedzi. Ko ya ama gbedzia amewo sɔ gbea kafla chandre. Woame tɔn yo, woame ve yo, ame ɖeka yo, kebe le lekea, ela sɔ fio tɔ ho nɔ. Be ne ɖe afɔ le ba dzi. La sɔ fio anyigba, be ne ɖe afɔ le ba dzi. Asɔ fio lisableku, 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 dzigɔsu, anyigɔsu. Ekpɔe ɖa. Asɔ fio kekeke, ata evi, ewo, aɖu tui, aɖu tui, ayɔ vodzo, ayɔ vodzo, ayɔ vodzo ɖe ama dzi, ayɔ vodzo, ayɔ legba, fandraku, lomina, ayɔ sagbata, xebieso, ayɔ vodzo kekekekekekekeke ahlẽ. Ɖeka, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃, ade, adre, enyi. Seeke kpo asɔ do amasizia me. Mikpɔe ɖa, etsi la ye dzi. Akpɔ dzi ɖe vi ɖe fi ko la bo ale le kpoa ave le fun. Ame sia ame ɖo be technique be sɔ wɔnɛ ya ye. Ame la te wɔ fifia, wo ma ɖu ata kudo ewo enuwo ɖo dzi o. Wo la te kpɔn li du ɖe dzi faa. Wo la te kpɔn li du ɖe dzi. E bokɔ gbɔ ya, bokɔ la te kpɔn li du ɖe ama dzi nɔ faa. La do ama zozo nɔ, ado ama fafa nɔ. Te te kpɔn fi ko ya. Vɔ nu da ama nɔ. Emi ya axoe kpoa la Afrika kpoa mewo le Afrika gaƒoƒo ya mia, mianɔ dzagba mianɔ do ama. Mi mianɔ le, ele ŋda kpe na mi lo. Ŋda kpe na mi. Mais côté purification aɖe, est-ce que ame ɖe ɖo question a? Côté purification a, ame ɖe ɖo question a? Koko adzaklo. Awo langue vie atsɔ aussi. Ame ɖe ɖo question sɔ ku ɖo côté purification ke gblɔ fifia. Ame ɖe ɖo question a, magba nɔ yi. Miatɔ ɖo domaine buwo me. Donc ame ɖe ɖo question a, ifi question la va ya alo ame ɖe be ya yɔ le vidéo mea, ame ɖe be ya yɔ le vidéo mea, amea ne yɔ. Shy sweet, white language. This language is Ewe. Ewe from Togo. Hey, Ewe from Togo. Aw, anglais tsa problème ye la. Wo mi sukulu, ami gbe sukulu yi be ebo ko mi ta, ama ko mi dzi le gbe be. Aso wa vodu. Ifi anglais dzu va va dodo azunya. Ame ɖe ɖo question a. Ame ɖe ɖo kadzi. Ame ɖe ɖo question quoi, ame ɖe ɖo kadzi. Sɔ pour purification be côté. Alo ayi vie hein be tout est bon pour moi. Winnie. Hein, ame ɖo question alo question mulu wa. Miagba na miagba nya. Question mulu wa mianya mianya nya. Donc amia ɖo nu me tsa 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 tsa. Mi le kpɔ fi ŋutɔ dza anglais va le ɖo kame vɔ. Eke cours d'anglais ŋutɔ ŋda dzo va yi, cours du soir d'anglais ŋda dzo va yia. Awu. Professeur d'anglais va sukulu gã mea, woyɔ ŋkɔ nye ɖe kea o. Mon frère il est pas là. Woyɔ ŋkɔ ye le anglais o. Abusa kpo la se la. Wobe fi ke tɔ ɖevi ya tɔ yi ɖe abusa vɔa yo yi hunɔ gbɔa, hunɔ ɖe ɖeka kɔƒea me ɖa yo fu ɖe ya kpɔ le fu parce que wole gbɔ wole koklo. Emi le kpe ɖe tso ɖe sabo ɖeka ve ɖe ɖa bi gratuit. Donc agbagbe wa ya. Ya egbe me ya ekpo mi le ɖu ya alo. Eh, anglais wa ya ɖeku gã na mi. Je ne m'anglais pas. Eh, ŋkɔ Angleterre ma nɔ ke mo ma do anglais. Em le Angleterre tse ma te ni anglais o. Je ma te gblɔ able mi. Ya. Mía mi de sɔn l'Afrique, Amerika, mi dzi vi le Amerika. Mi ŋte do anglais le Amerika wa. Ya, fi ka mía nɔ mía do anglais. Kpɔ ma do vegbe kpo. Ya, ma nɔ nu nya wa afi ma wa koe. Awo ma nɔ nu nya wa afi ma wa koe be tso de ame ɖe me yina ƒo na nu po. Ma nɔ tɔ nya dzi afi ma wa dzo. O ma nɔ nu nya wa afi ma wa koe. I love need a trip to Togo. Aha. Ame ɖe gɔme nam lo. Ebe elove nua gɔme na elɔ̃ nene be nua. Need a trip to Togo. Oh, okay. Ah, okay. Ah, o gba se me tsɔ wa. Ok, kpo la nɔ gblɔ fún wa. Eh. Ok, est-ce qu'il faut se purifier après l'acte sexuel? Merci Dédé. Enya wa nyɔ nɔm nɔ alɔ nya wa ŋuti. Oh, ye ŋkpɔvi ko le aɖe ma ple synapse ɖeka nɔ. Eh, question wa nyɔ nɔ. Il faut toujours se purifier après l'acte sexuel. Il faut toujours se purifier après l'acte sexuel. Kafla gendre, nous avons acte sexuel à énergie de ben. Énergie de ben si tu wo nusuwa edugã me wo ɖo. Edugã me wɔ mission va yi mi yɔna dugã me na mía tɔwo mi nɔnawo la matrice. Okpɔ dua ta. Vɔ mía nu ke le dua mo. Vɔ yi nene be dua me vivi kpo zena. Odua ta wòkpɔe lo. Ko wokpɔ dua ta leke wo dua ŋutɔ la nɔ yɔ va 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 va. Woɖo dua mea. Oh mon frère 2 minutes a wose vivi ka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  ye wòto le dua me. Ɛɛ dume ame ɖe mo dzesi o me yina kpo. Du ɖe me ame ɖe me dzesi o wa wo me yina kpo. Wo yina ku do assurance ye. Mikpɔ dukpa miaɖo dume gba. Mikpɔ dukpa miaɖo dume gba. Mon frère, il faut te purifier, ma soeur. Il faut te purifier après l'acte sexuel. C'est très important. Nu ke tso gblɔ nye be de kɔnu me bena kafla wo nyi hunɔ alo nuwɔtɔa kafla wo ma dzo le nyɔnu dzi kpa atsi te kpa yi vodu gbɔ ɖe. Mi le kpɔe ɖa. Eh, atsi te kpoa ayi vodu gbɔa awo ɖe. Il faut te purifier. Ke ŋgba ame ɖewo gblɔ be nɔ bena yóò dzo le nyɔnu dzi ke ŋgba la yi vodu gbɔ ŋutɔ dza nu ɖo la trɔ ke. Ke ŋgba la yi vodu gbɔ. Tu vas te purifier, vɔa nu la trɔ ke ke ŋgba la yi vodu gbɔ. Ke ŋgba ame ɖewo gba gblɔna bena yóò dzo le nyɔnu dzia ala masi. Kafla dɔ ɖe la te va nɔ urgent fifia o la la masi. Yo la masi vɔa kafla hɛn aya la ƒo do vi ɖea o la yi vodu gbɔ. Mi kpɔ ɖa aya la ƒo do vi ɖea o la yi vodu gbɔ. O vodu gbɔa o biɔ nu vodua vodu la wɔ ebe dɔ nɔ. Donc, à Kafla Zandre, o bio question, de bio question d'année, bena est-ce que c'est bon de se purifier? Alors, non, bena, est-ce que le permet, be, ouate pour purification après l'acte sexuel, ma, oh là, purification après l'acte sexuel, c'est très important. Parce que du me venia, et du gars me veni, et du gars me comme énergie do passer dans le fond, et bani 2 minutes sexuelles, chami wa, énergie sous bon le fond. La femme n'en perd pas, hein, mais c'est l'homme qui perd. La femme n'en perd pas, mais c'est l'homme qui perd. Donc, mano de kuku surtout nous be mia to nous ma de kuku gane na mi. Ma de kuku gane na mi. Après l'acte sexuel là, la purification est très très importante. Oui, tombe comment se purifier après les rapports sexuels. Oh, patima kwe. O patima afla to via afla to gan. Enu ye chagba ona pa lokona purification gba nyona ele ni lokona ma aheme. Aheme tsa le fún nenea ewɔna purification be gba nyona kɔmɛ aheme be nya ye aheme aheme be nya ye mi nya mɔ be aheme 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 be nya ye eɖeka ela klɔ aheame ŋuti nɔ aɖe nuwo dzo lãme nɔ aɖe kudo aɖe dɔdzo ee di kele ŋuti wa ela ɖe dzo mi kpɔe ɖa. Donc ama ko sɔ mais comment se purifier avec quoi et quoi? Effectivement, kpatsima la mi kpɔe ɖa kpatsima loko ne ma. Aflatovi, aflatogã, enyi ŋɖowa, enɔna veve ɖe. Mi ɖe kpɔe ɖa. Natasha Blackson, ele sel. Sel toa kafla gendre ye mɔ ŋdze ewa ya ŋuti o. Nu ko mɔ ŋdze ŋutia eyo gblɔna. Mi kpɔe ɖa. Voa parfum kudo pɔɖa. Etsã epurifier na kote wa. Parfum kudo pɔɖa. Mi kpɔe ɖa. Hɛn. On peut se purifier après avoir dit je t'aime à une femme. Nyaka wa ba ko ba da te ale be da do ko la. Eh, ale be da do ko da si po ya wa. Parfum kudo pɔɖa tsã ewa tsã mu nye. Voa nyanya gbɔ nyea nu ke ma te recommander na mi le kaya dzia. Nu ke ma te recommander. Chris Porsche, comment trouver le bâtiment si tu vis pas en Afrique? Si tu ne vis pas en Afrique, are, eti mle gbɔn bena re, kafla, dze yovo do fi ŋutɔ tsã, woyina fi ko wosana egbe be nuɖewo lea, bon, médecine des plantes ɖewo lea, ya ƒle le ga ɖe mu, woyɔna be hyssop, hyssop alo hyssop, hɛn, wo ŋutɔ gblɔe ne kpoa, woa ŋutɔ la nya nu ko le edzi zi ɖeka. Kpɔ woa ŋutɔ wɔnɛ, wotunɛ ɖe keŋ da ɖe nɔna woabe sachet ɖe me kpɔ enya ƒle na vi ɖe, etɔ nya va vɔa wa. Wokpɔe ɖa, hɛn enya tɔ nya va vɔa, eye ma va ƒlena hyssop ta le yevoa gbɔ le fie kpoa, kpatsi ma kpo be nyi, ela do be gbe nɔ. Donc edukomo lea, aŋlɔ ɖo internet be d'où où je peux trouver l'hyssop dans ce pays alo leke o. O mu kpɔe wa donc ado ado la hoe. Ado la hoe wa envoyer ɖo ɖɔ. Ko envoyer ɖo ɖɔ wa, ena nye ƒu o, mu ƒu o, ese ŋu da ɖe o, mu se ŋu da ɖe o, ela do be gbe. Wokpɔe ɖa koko hyssop, voilà, l'hysope, voilà. Donc ami kpɔ thème le ne vovoa. Hyssop le ke ŋgbe l'hysope le. Wo mia sukulu, mia kpa le français l'hysope abi gbe. Mi kpɔ fi wo mia yɔ hyssop abi va le bo hyssop alo whatsapp alo whatsapp. Eh nya wa. Mi kpɔe ɖa. Donc hyssop wo yɔ ne donc ami di le nua dzi kpɔa. Mia kpɔe. Je me purifie toujours. Arrivé au pays avec mon bokono au cimetière. Agbedɔlo, ela tse nɔ. Nu ko nyi nu nɔna veve ɖea, ye kpo wa. La purification a, ele veve ɖe. Míadze agbagba so wa ŋuti. Míadze agbagba so wa ŋuti. Míadze agbagba so wa ŋuti. Tɔgbe nye gblɔ bena ɖe. Woɖo du ɖe me. Ye wobe o amakpo le dzi, amakpo le dzi, amakpo le dzi asɔ nu, amakpo le dzi asɔ nu. Vɔ ama mi zã na miabe du mea, am le dua mo ɖe. Kafla tɔgbe ŋlɔ le afɔ fɔfɔ me. Wɔn aƒo nuƒo na ame ɖe kpekpe o. Le du ke mo lea, o da awu kpɔ o yi gɔme. Ama tutu gbã kpo kpɔ kpo asɔ ama adago aƒo le aƒo ama dzi. Kafla tɔgbe nye fiɔ nye wa ya lo. Aƒo ama dzi. Ko ƒo ama dzi leke kpoa adago adago adago. Mɛ le dago enye ŋkɔ ya leke le dago la. Nene etsa va ɖo dua mea, kafla zãde woawoe le dua me keŋ gbɔ va me dzrovi etsa nyi. Nene nu ya leke leke le wɔ eya. Ye mɔ ta ni o. Ewɔ kakaka do kpo alo purification leke leke. Ewɔ kaka do kpo la. Ne ela tsa si ŋe le kaka so. Vɔ be amakpo la dza ma dzi. Keŋ gbɔ nu ya le wɔ ya. Ela fa na ye. Eda go ɖe dzi. Ne kpe ɖe ye ŋuti. Ne kpe ɖe ye ŋuti la. Enya be woawoe le dua me. Woawoe mɔ ta na dua. Ne kpe ɖe ye ŋuti nya ke le agblɔ kakaka adago adago adago. Ebie ɖeka le gome na wo. Un héros yo. Un dɔla yo du ke wo lea. Asɔ do gɔme ne. Be awo kafla lo. Ele ple. Be ne yɔ dɔ ne ne yɔ leke na ye kpa. Akpo dzi tɔn. Evɔ asɔ ne ba ama la do ama gbe no. Ama wa ela do ama gbe no parce que adzoe so. Adzo so kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Adzoso kɔvi ɖe me trɔ megbe lo. Kɔvi ɖe me trɔ megbe. Adzoso kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Adzoso kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Adzoso kɔvi ɖe me trɔ megbe lo. Kɔvi ɖe me trɔ megbe. Adzoso kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Kɔvi ɖe me trɔ megbe ganyi wɔ so. Ame la dɔ ma gbe nɔ we. Ɔsɛ adzoso. Ama ya ŋgbe na ama ya ke nye ama ke le agbe me ya kpoa ŋgbe na gbe ma do. Ela do be gbe dan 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 dan. Ye gblɔ mi le. Yo mle kpɔ abe frère ɖeka Narcisse. Ebe kie tɔgbe Kɔdzo Kuma. Narcisse, ɔla ɖo aheme na mi wa o. Tɔgbe nye nyi Kɔdzo Kuma. Kɔdzo Kuma trɔ kpoto vea. O ŋutɔ nya nya wɔe. O ŋutɔ nya nya wɔe. Fia gbatɔ ɖe le ka ebe kie Kɔdzo Kuma. Tɔgbe nye ya. Tɔgbe nye Kɔdzo Kuma mi tsa va lo ke la ɖe afɔ le ba dzi. Mi ɖe kpɔe ɖa donc kafla gendre nu ya mle fiɔ mi egbea enyi na ɖea ele veve mi ŋgba néglige o. Enuwo le wɔ mi le du ya me, nu le wɔ mi le du ya me, nuwo le wɔ mi du mea, va mashi kpo mia do ala mashi. Na ho la fa gbe la fa. Commandant TB ele sa mashi le Paris. Mi dza va mia contacter. Mi dza va mia contacter. Ye mi be le gombo le kamea. Edem le gombo, ye le kamea. Nye bo tsɔn le sa mashi o. Evɔ amewo le sa mashi le dua me kpoa. Kpati maku de tɔwa, mia contacter wo. Italie tɔwa, no kpɔ loko ne ma, edem le gombo. France tɔwa, no kpɔ commandant T. Ewa ne mia dzra nu ɖo. Ne mia dzra nu ɖo, ne mia ɖo ama me. Ame wɔ ye ƒea. Ame wɔ ye ƒea. Ŋutɔ ɖe mi na ɖe la amagbe, hein, ça révèle les divinités qui sont en nous. Mi le fun fia, mi ŋgba, mi la ma kpɔ. Les divinités donnent en vous. Les divinités donnent en vous. Ena bena enuwo kpoe glama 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 glama. Mi le montana mi ba gbo, mi ba gbe dzidza, egbea dzidza problème ye. Egbea dzidza problème ye. Mi le montana mi ba gbo. Va mame ɖoɖoa ɖe, ça va réveiller les divinités qui sont en vous. Nous le dans la miame la mea, et la fond ne be voa nous ko va xɔ position le miame la me que le ni énergie négative et moi tout noir de ne be noir de la ya fu manya manya, et la ve manya manya me. Et la ya fu manya manya, et la yi ave manya manya me. Voa nous yo ni nous nyo que le dans le miame la mea. Mi doit ma mea, o la fond. Enyi tɔgbe agama le te gabli godo. Ye gblɔ na mi. Ye question ɖe gbalẽ, question ɖe ŋgbalẽ wa miagba nɔ yi. Miagatɔtɔ débat bu ke ŋgba sɔ va, ma tɔtɔ ya dzi zereka zereka zereka. Ame ɖe le be ayɔ le vidéo ame ne trɔ yɔ le vidéo fa lo. Bon, mi yɔ le vidéo, vous avez seulement juste une petite minute. Ame ɖe be ayɔ le vidéo ne yɔ le vidéo fa mle kame. Ame ɖe be ayɔ ne yɔ. Voyez question ɖe ŋgbalẽ o, alo ame ɖe ŋdi be yayɔ wa. Ne ma trop continuer débat que dit mle ya. Wa me ya mi no ma vidéo. Mi ma vidéo, mi ma vidéo, mi ma vidéo, mi ma vidéo. Enya la chine. Amoro le kamo le kwa me gbea. O ni fan ni go gbogbo de voir. On me le love. On me le love. Doit-on purifier son appartement ou maison nouvellement louée ou construit avant d'y rentrer? Eh oh, akpe no la dédé. Ah oh. Quand on le so question antɔ le be le nya kpɔkpɔ be le nya sese nene ma, ela tse no. Eh oh, nya ko gblɔ nya nyuie ɖe ƒo be nyi. Kafla. E appartement me ko la ɖoa ɖe. Me kɔ nɔ appartement me va yo. Gbɔgbɔ kɔ zã le appartement va yo. Enu daka kɔ wɔ le appartement va yo. Wo ŋgba nu da gbadza le appartement me ɖe. Ame yiwo ŋutɔ le axɔa me ŋutɔ va yi alo appartement me va ya ɖe. Eye loko le gbɔgbɔ kɔ zã ɖo woa nɔviwo ŋuti o. Nu daka kɔ zã énergie ka le ne be amewo ŋuti o. Wɔn ma te va ɖo le ne be xɔ mea parce que les esprits ils sont habitués à rester dans cet appartement. Donc à Kenya me vi yeye on va, il faut toujours purifier cette nouvel appartement. Donc voilà, il faut toujours purifier cette nouvelle chambre. Alors à ke mole ya, yo be nyi aho yeye on to tu akafla jandre, ya anyigba ke ba nyi anyigba yo on to ple. Yo tu hore di kafla ke ma. Oh, même gak mo le chantier a dit, yo le tu hore ya, bon viennent habiter dans la maison inachevée. Inachevé ma yo wa, alors chantier a dit are, on peut tu hore avo are le koyo no inachevé ya. Inachevé mi quoi bon viennent habiter dans cette maison inachevée. Kaka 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 mo la tout, ne ne be xɔ evoa. Yo tout ne be xɔ voa, ne gbɔgbɔ wa kpɔ be ya yo la home ye. Okpɔ ɖa, wo kpɔ ɖa be ya yo la home kaka kaka ko tɔ chantier ya dza fún kpɔ yo mlɔ ne wo gba va terminer ko tɔ va kpɔ abatsi ko tɔ sɔgbe ya. Fifi la mlɔ anyi ye. Donc ko to axɔe vɔ kaka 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 nu yo gblɔ be inauguration alo ye mu nyo wa, il faut purifier toujours la maison. Okpɔ ɖa, hɛn. Yo, elle est bien, mais est-ce que c'est la même purification avec l'hysope, Aflatovi et d'autres? Yo, m'balé dakpe non. Et kafla yo le gbedzi are. Gbedzi be purification a munya na wono. Voa gbedzi be purification a e hysope la si o, Aflatovi o, o la te we, a wi ro xɔ me ke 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 avayi. Ŋutɔ ɖe ɖe la si wa apo. Voa kafla ye ahoe be nyi o tu. Alo ŋutɔ appartement be nyi yo plea. Yɔbokɔ. Yɔbokɔ lo gbede awunɔna ho be nene eple appartement ya. Alo eƒle axwe ya alo eva axwe ya yeye me. Edu ke dzi enɔ. Nɔ axwe ya me. Ye axwe fa gble fa. Gbɔngbɔn ɖewo le axodo ya mea. Gbɔngbɔnwo woyi aƒu manyamanya. Woyi ave ma ve manyamanyawo me. Mikpɔe ɖa, fa lumina ne dze te. Agbondzezo, gbovanafa, saketetɔ be yeve, fa gbamilogo ne dze te. Mi ne kpɔe ɖa, ya fa dze tea, afa la fiɔ nu ko la wa. Energie ke le funa kafla jandre, tamioa ye kpati mɛ wɔ lo. Energie ke le funa tamioa ye ya fla to vie wɔ lo, ya fla to gã wɔ lo. Mi ne kpɔe ɖa, hɛn, o, o la yɔ ma ɖe, o yɔna mi le videoa dzi le enua dzi le fie ɖeke. Direct be videoa, bon, ye mia le kɔ ne va me la fiɔ. O yɔnɛ le direct dzi le zereka zereka. O kpɔe ɖa, ta mi afla to vie wɔ. Afɔ du la dze te fia la be, mi nɔnɔ va xɔ azikpe ɖe axɔea me. Mi nɔnɔ va xɔ azikpe ɖe axɔea me. Loko yewo wɔ kaka nyɔnɔ azikpo ko wɔ ɖe axɔea me ɖe o do go le axɔea me, ye axɔea trɔ zu fafa ba xome o. Fa lo mi nɔ la gba fiɔ, fɔsa ke la asa vɔa. O sa vɔa kpoa, o la do go xoxoxoxoxo, edudzo la nɔ la dzo. Edudzo la nɔ, o la dzo. Nu veve ŋutɔ le fiɔ mi ya, surtout fan be côté. Surtout fan be côté. Nye ma te trɔ fi bo be o, emi tsɔ axɔ yeye kpoa alo mi ƒle appartement kpoa o, mi sɔ kpatsima la, mi tukui kpoa mia wi ɖe axɔa me kekekekekeke kpoa nya la vɔ awo. Mi le kpɔe ɖa. Kɔku tozo, nka trukpɛn den veut dire quoi mon frère? O ɖe mi le sujet ɖe me, mi ɖe ku gã na mia ɖe. E mi le sujet ɖe mia ɖe. Mia nɔ sujet me. Mi kpɔe ɖa, mi va be mia ka afã tsã, mia nɔ afã be eto me. Va lo gbedewo le wo kana afã wu mia me ɖewo ya. Mia ɖo agbleta ɖeka ɖe me kpoa, funu afa. Mi kpɔe ɖa. Les questions, c'est pour que nos frères comprennent réellement ce qui doit se faire. Effectivement, Dédé, ele menene, ele mene tout, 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 tout. Mi le kpɔe ɖa, menyi bona o ƒle appartement alo o ƒle axɔe kpo yi axɔe me kpoa, sɔ kpatsima kpoa tukui kpoa, awi ɖe axɔe me kaka kpoa, evɔ, ele purifier, egbɔgbɔ to le axɔme na yo. O, gbɔgbɔ ɖewo ŋutɔ le ya, fifi ŋutɔ ko gba wu kpatsima kpo tɔwo, o fifi ŋutɔ gba xɔ azikpe na anyi ya, o la yɔ gbokɔlo gbɛdɛwo, awu nɔ na ho, o la kan fa, o la kan fa ɖe ahua dzi. Mi kpɔe ɖa. Et ça veut dire quoi si on passe dans les rues et on voit tout le temps à Flavie? Ore da vodu danero ewa ye mose gbenu. O va le rue me gasia ga mo le kpɔ afla Flavia an ewa ye mose gbenu wa. Afla wo kpɔ afla ya da gbe ɖe kpo ŋutɔ adago ɖe dzi kpɔ asu kpɔ asɔ ya home kpɔ adama na le la ye da gbe no lo akpe no kakaka. Mi le se mea. Donc amia yo lo gbede bokɔwo wola na anyi la kan fa ɖo axɔea dzi axɔe fa aka fa ɖo axɔea dzi edu ke dzi wònɔ ye woɖo axɔea me ye ku zotsi dɔ zotsi nya zotsi ye kpɔnkpɔn ɖe kpekpe nuɖu fia le axɔea me kafla jandre funu me ŋgbagblɔ la bena le be ye woku ɖo axɔe wo ŋutɔ tso axɔea ali dema ɖe axɔea me ewa miali dema ɖe axɔea me miali dema ɖe axɔea me. Eku ɖe gbana, eku la glimi do. Edɔ gbɔna, dɔ la glimi do. Mi nɔ na ma sɔn le miabe axome o. Miatɔ ma sɔn le miabe axome o. Enya ɖe ma va axome o. Bo ɖe bo ko woyɔ ŋkɔ le afi ɖe ɖo ku di dɔ dzia be boa gbɔna axomea. Dema le axomea, ele nene be nua xoxo. Ele nene be nua xoxo. Eŋuti gblɔ be na amewo yiwo tɔ axɔea miadze agbagba. Dema li le axomea, enye nuŋlɔna veve ɖe lo. Kpoa mia dada de ɖe akpe nɔ ɖewo question ko ye opposé anti. Question wa edzɔ dzi na. Ye menya bena miabe frère wo, miabe sœur wo, wo se réponse nya gɔme. Ya ame ɖe mu se gɔme oa, alo mu kɔ eme mu kɔ na ame ɖe oa, miagbatrɔ ɖo kame. Ne miagatrɔ be wo bena eya ame ɖeka mu kɔ na yewo. Vɔ mi gba se gɔme kpɔ miagba gblɔ be yewo se gɔme lo, ne miagba yi miabe nyawo dzi. Mle da akpe na mi. Ya. Ame ɖe se gɔme kpɔ abo yewo se gɔme. Emi se gɔme oa, e question ɖe gba le alo ke be gba nyi ɖoa, miagba gblɔe na keŋ be magadze débat vegoa dzi. Mle da akpe na la sœur Dédé qui posé question parce que question on y a cessé. Ɛɛ, question wa wonya sese ma ɖe ku gã na mia me yiwo ŋkpɔ partager vidéo wa miadze agbagba mia passer vidéo wa. Enye tɔgbe agama le te gabli godo hete kele agbanvi na vi. Nukpetu bi ŋkpe na zizan le kɔta ku nɔ. Dzagɔ ŋpo na xɔna ku ziku ke nɔ via bli fa tɔ mia fa mle ɖo kame kudo bubu kudo sidzedze eye mle bu ame sia ame le ka dzi tɔyo nɔviwo nɔvi tɔviwo ɖo ɖagbedzi lo. Oh, Kafi, ŋkpɔ be fifi wova ɖo ka dzi alo wobe comment faire la purification avec aflatogan. Oh, aflatogan, wo ŋutɔ ahlẽ ɖo sia me kpoe. O se mea, asɔ aflatogan ŋutɔ aƒoƒu na aflatogan o be purification la. Nyake le asiwò kpoa egblɔ na aflatogan aƒo ŋku aƒo ŋku na ama se na nu mi nya aƒa se na nua. Aƒo ŋku na aflatogan kakakakakaka ŋutɔ asɔ fiɔ lisabliku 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 edziɣɔsu anyiɣɔsu dziɣɔsu anyiɣɔsu kaka evɔ ahlẽ ɖo tɔka me ŋutɔ aku si ɖe dzi kpoa ale ele anyi ɖagbe nɔ lo. Kpɔtsia miadze agbɔ miakpɔ bokɔwo mamisiwo logbadewo le ɖoa wola wɔe na mi eye miale axɔe la fa na mi agble la fa na mi lo yo. Yo mi gba le ye dzi ŋkpɔ be question ɖe kpe ŋgba lo aku akakpo yo sɔku ɖo dema ŋtsia ɖe ma va kɔ ava mission so ŋtsi ŋwa mission gbogbo ɖe sɔku ɖo dema ya ŋtsi vɔ ose mea egbe be thème bu me mi le egbea donc ma dze agbagba ma gava wɔ mission sɔku ɖo dema ŋtsi na mi mi le se mea ŋkpɔ ame yoyo gbatɔ le ɖo ka donc mission ke ŋwɔ san va yi woa question ɖewo gbe le va ke nyi mu wɔ mission ke va yi vɔa kɔ ame yoyo gba le va kamea mi ɖo atrɔ va nɔ nene be émission wɔm ɖo. Yo tan be vi enɔ nye be viwo enya vegua ke mda sɔ va egbea ele nyi be kafla ese be côté. Mi sena wogblɔna be wo be ese aleke le lo, ese aleke le lo, ame ya be ese aleke le lo, ese aleke le lo, ese ya le, ese ya le. Wobia ame ɖe fia be ese nene le, be ese ame tɔe le. Yo bia ame ɖe fi be wo be ese nene le, abe ese ame ne le. Yo bia ame ɖe fi be wo be ese nene le, ase ko gblɔna lo. Ese ya wo gblɔna. Wo bia ame ɖe fi be ese nene le, abe ese ame atɔe le. La hlẽ ya nɔ, la hlẽ ya nɔ, la hlẽ ya nɔ, la hlẽ ya nɔ. Miatɔ mi dasi kpɔ nyawo. Mi dasi kpɔ nyawo. Ese ɖeka kpoe le. Ese ɖeka kpoe le. Se ve mu le, se tɔn mu le, se ne mu le o. Enya gama le te gabli godo ele gblɔ na mi. Mi nɔ dasi kpɔ formalité wo quoi. Mi nɔ dasi kpɔ formalité wo, formalité gɔme ame wo be ese ya le leke, ese ya le leke, ese ya le leke, ese ya leke. Mi nɔ dasi kpɔ formalité, il faut laisser les formalités. Ese ɖeka kpoe le. Eka fla gendre me kawo li na se na mi o. Me kawo li na se gbea mi le se wo be o amegã siwo le li se na mi. Mami siwo le li se na mi. Kafla mami siwo ŋu le do na mi. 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 Viviane Pélagie parle-nous du serpent. Ah oh, kpɔ be na mi sɔ débat ɖe va mia nɔnɔ débat me la. Emi le tsaka débat wa leke leke question ya la va nu ya leke la va o kpɔ mi nɔnɔ ɖeka me. Mi le kpɔe ɖa. Esia ɖeka kpoe le. Ame ya be be ese ya leke le, ese ya leke le, ese ya leke le. O amegã siwo li na se na mi. Ame ya be mami siwo li na se na mi. Enu ya leke le. Etɔ be vi nɔ be vi lo gbedewo awunɔwo bokɔwoe li na se na mi. Bokɔwoe li na se na mi. Ma gblẽ na mi egbea miakpla nu. Bokɔ lo ke mi gba na bena awunɔwo ko mi gba be lo gbedewoa woawoe li na se na mi. Ese vem lo, se tɔm lo, dzɔgbese. Edzɔgbese le. Se vem lo, se tɔm lo, lo gbede awunɔwo eli na se na mi. Egbe ma be woe mami siwo le li se na mi. Mami siwo le li se na mi. O kafla gendre. Ye mami si la li se na wa ɖe. Alo amegã si la li se na wa ɖe kafla. Tamiwa onye be vi ewɔ vudu nɔ. Yo xɔ afã. Ko xɔ afã. Afã xɔna ke ŋgbɔli na dzɔgbese na me lo. Afã yo xɔna ke ŋgbɔli na ese na me lo. Womu xɔna se vɔ ke ŋgbɔ va xɔna fɔn lo. Ame gbogbo tɔ ɖe le kaya dzi gbogbo ɖe. Ame le ŋdo gbe nɔ. Ne ma vidéo wa tsa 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 tsa. Ame gbogbo tɔ ɖe wɔna erreur le kaya dzi gbogbo ɖe va xɔna se ke ŋgbɔ va xɔna afã. Mais la photo aussi, ça me wo le wɔ se na wo. Ke ŋgbɔ va va le wɔ afã na wa c'est leur photo aussi. Mi le kpɔ ɖa. Wo wɔna se ke ŋgbɔ va wɔna afã o. Afã wɔna ke ŋgbɔ va wɔna se. Afã ye wowɔna, ke ŋgbɔ va wɔna se ko wogblɔna. Efi vem lo se tɔm lo. Ye mami si ɖe la ɔse nɔ alo amegã si ɖe la ɔse na wa ɖe. Kpɔ be na eyɔ bokɔ lo gbede ke mɔm dze selili ŋutia. Bokɔ le tsa gbogbo ɖe womɔm dze selili ŋuti o. Bokɔ lia womɔm dze selili ŋuti o. Ye mami si ɖe alo amegã si ɖe la li se na mia. Mi mi kpɔ nyuie ɖe bena ɖe kafla dze ɖe na touche. Awo le ko fɔ nam ɖo ma. Akpe na mi, akpe na mi, akuvi, akpe na mi, ame sia ame, success, akpe na mi. Mi ma video na ndeku gã na mi, mi mɛ. Ema mi tsi ɖe alo amegã si ɖe la wɔ se na mia ɖe kafla mi kpɔ be yɔ bokɔ na anyi. Ye bokɔe le li sia. Amegã si atsa la na anyi fa lo. O se mea parce que amegã sia be vi yɔ anyi. Eye vovɛ gbɔ be ni li se na ya. Ye la wɔ nyuie ɖea ela yɔ bokɔ keli na se na mea. Edu ke dzi wonɔ va gbegbo ya me alo afã ko wɔ edu kpɔli dua yewo la sɔe yewo la sɔ va li sia nɔ. Kpɔli dua yewo la sɔ kpɔli ko wo te kpɔli ko te ko ya gbodo zɔa kpɔli ko tea yewo sɔ va li na se na me. Mi ne kpɔe ɖa donc bokɔe wɔna nene be nu. Kpɔli ko tea la gbodo zɔa yewo sɔ va li na ese na me. Womate li se nɔ sans que afã lomi nam le asi o. Amewo le ka ya dzi wowɔ erreur gbogbo li se nɔ vɔ afã lomi nam le wo asi o. Amewo le ka ya dzia woli se na wo vɔ afã lomi na afã gbɔndze zo agbo fa na afã saketetɔ be yeve fa gbami logo mele wo asi o. Mele wo asi o. Ame ɖewo lea woli le gba na wo vɔ afã dra afã gbɔndze zoa mele wo asi o. Ŋxɔ afã o vɔ woli le gba na wo. Ɖo maɖui ŋuti. Miatɔ ŋkuvi nɔ ŋuma yi kɔ bena ɖe manɔ ɖa kadzi manɔ va kadzia ɖe manɔ fiɔ mi nu la manɔ gblɔ agbenya vérité na mi le kadzi la. Manɔ gblɔ vérité na mi le kadzi ke nyi bena ɖe ye mi to nene ba fiɔ mea ɖe adzo ŋgba so mi o. Enuwo adzo so ame. Wowɔ se nɔ vɔ afam le asi o adzo eso. Wowɔ legba nɔ. Wowɔ legba nɔ. Vɔa afam le asi o. Vɔa legba le asi o. Ese le asi o. Vɔa afam le asi o. Adzo eso. Manɔ gblɔ vérité na mi nyuie ɖe. Ya amegã siwo kafla miawo ko le kame nye amegã siwo. Manɔ gblɔ na mi partager vidéo ave ɖoa to be nye tɔgba gama le te gabli godo. Enye le ƒo nu ƒo no. Be miabe de kɔnua miadzrae ɖo ye. Mi ŋgba gblẽ miabe de kɔnu. Hunɔ ventrui. Ɖeɖe kpo ɖa ekpo wa. Hunɔ ventrui. Mato na amegã siwo. Mami siwo. Ko lɔ nene be maɖui ŋuti kpo. Ye ame ɖe la ɖu aya ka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  la sɔe be ga. Aɖu aya kaka la sɔe be ga. Ezã dɔm le ɖu no. Le bɔ ga da ɖe bena ɖe awo no wɔ se na ye kame ava ɖe o ma bia bena ɖe ewo tɔ ye vevi nɔ ye vevi atutugbã afã le asi wa. Tutugbã afã le asi wa. O ma bia nene be nu o abe ah ok na o ega kpɔ ga va vɔa o kpɔ ga va vɔ sɔ ga va evɔ la sɔ ga va kpɔ ame ga sia ŋutɔ kpɔ la ɖo xɔ me la wɔ nu kakakakakaka kpɔa la sɔ nɔ be ah ese wa aklo me be dzɔ le lo ah ese wa parapluie be zɔ lo ah sia sɔgbe vɔ ese wa eya o wu o. Roland akpe na mi o wu o. Parce que o sɔ ga va ɖo amegã sia kamegã sia akpɔ ga kpɔa ŋda biɔ te bena ɖe evinye est-ce que tutugbã ɖe afã le asi wa? Ŋda biɔ nyawa tutugbã lo be evinye est-ce que afã le asi wa? O parce que ya la kpɔ bena yo eye be afã ŋgba le si wa egbɔ be afã be nua gbɔ anɔ compliqué ŋutɔ koe tɔ donc tanyo agã wa yɔ la gbɔ anɔ zẽ na afã koe tɔ ya ya dzo xɔe zi ɖeka eye ɖo xɔme kpoa la tsaka amewo le fún kpoa asɔ nɛ kpoa be awo vinye ese dzɔgbese wa se ŋutɔ lo dzɔgbese wa se ŋutɔ lo be aklo me ye la nɔ ɖo wo sɔ la fɔ dzi gba sɔ kpe na amegã siwo mianɔ lé be na mia ɖoko amegã siwo mianɔ lé be na mia ɖoko mi gbanɔ gblẽ de kɔnua na mi o mi gbanɔ gblẽ de kɔnua na mi o nuwo mia mi wɔna amegã siwo mami siwo nuwo mia mi wɔna ya amewo va tona le dekɔnu nu egbe be yewo le tsɔtsi be vodua me le ɖi na yewo be c'est du n'importe quoi miawoe le na ne vodua ɖe be ɖi na. Yo wɔ vodua nɔ ɖe alɔ ke dzi wowɔna vodu na ame ɖoa eɖina. Yo wɔ vodu nɔ le le ko wɔnɛ ɖo le mawu etɔ ho nɔ le be ɖoe ɖo ɖe anyigba dzia vodu ɖina. Hunɔwo tsã le eme. Mamishiwo tsã le eme. Adzogbanɔwo tsã le eme. Wo nyi bokɔ be bokɔ na ewɔ na se kpɔ adza be eva mama li se na bokɔ mi gbe tɔn kana fa e bokɔ keke ke kana fa li na se dzana me o. Ye bokɔ ɖe kpe ke kana fa li na se na me o. Nene tsa bokɔ ɖe kpe ke kana fa e la kplɔ la ba na wa fɔn. Ame ɖewo le afã kpɔ kana wo ma te na fɔn. Ame ɖewo le afãkpowo kana, bokɔ ɖewo le afãkpowo kana, womate na afã o. Ke ŋgbe bokɔ ɖewo lia, wokana afã, gbana afã, evɔ. Ke ŋgbe bokɔ ɖewo lia, wonana afã, gbana asi na ame. Mina ma videoa tsatsatsatsa, mi ma videoa nam. Mi ma videoa nam. Wonana afã, gbana asi na ame. Donc are mle ɖe kuku gã na mi. Le gɔnbo le gɔnbo. Ao mon vice secrétaire. Eh ɖe kuku aɖe yo tsa ɖo ewa ɖe ayɔm le video dzi na ƒompo na dudu ne se dutsa ne se la. Le gɔnbo wo aɖo kame la aƒompo na dua tsa ne dua ne se le video dzi la. Ça veut dire quoi ça? Eh mami siwo eh bɔ eh atsɔ eh loko ne ma amegã siwo mikpɔ miawo ɖoko dzi nyuie ɖe. Elles ont des systèmes astucieux à tromper les gens avec accoutrement. Elle a avec accoutrement au po dzonu le kɔ vivi gɔme accoutrement kpɔ ɖe o egɔme ne yem nye be marketing tsɛ wɔ la yem nye be vodu dɔ ame gbɔ wɔna marketing o yo ƒo nu ƒo na wɔ mu nyɔ wɔ la ɖe gato vi dze yem nye marketing tsɔ yo wɔ le wɔbe amegã si be tɔ ame alo mami si be tɔ kafla mami si wo Yem le gblɔ nya vɔ̃e so mia ŋuti o. Ese be kote nya mle gblɔ. Amegã siwo, yem le gblɔ nya vɔ̃e so mia ŋuti o be dɔa mi wɔna, mi wɔna dɔ o. Ese be kote nya mle gblɔ. Fiye dɔ ke nyi mia tɔ ke mi wɔna ye mia mia wɔ. Eke nyi bokɔ tɔ tsã, bokɔ tsã ne wɔe. Eke nyi hunɔ tɔ tsã, hunɔ tsã ne wɔe. Amesiame dzɔ vovovovovo le ebe alɔ vovovovo dzi ye. Maɖui, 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 maɖui. Amegãshi ɖewo ŋutɔ le fifia, woawo le wɔ afã na ame. Gilles, malheureusement, la manque d'organisation de règlement n'aide pas. Effectivement. Effectivement. Amegãshi ɖewo le fifia, woawo le wɔ afã na ame. Ela sɔ huku, asɔ huku, asɔ huku kpɔ vɔ woa ŋutɔ le ɖo ɖe kpɔ kple gbogbo asɔ da lɔme nɔ ayo na wɔ afã wa lo. Kpɔ le aleke wòtee alo fɔ dzi be ne kpo la wònɔ ɖo woaƒe ɖuɖu ŋuti. Mianɔ kpɔ mia bagage mianɔ kpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie ɖe. Mle defie mi wetrɔ ya enyi akama le te mle defie mi wetrɔ ya. Vɔ ye mle defie mi be wobe dɔ mi wɔna mi wɔna dɔ nyuie ɖo. Ao. Maɖui maɖui be nu ke mi le wɔa. Le mi le gbe mia nɔviwo, mi le gbe mia dadɔwo ɖo. Mia fofowo ɖo. Ko le hlɔ̃ le hlɔ̃ le hlɔ̃ kakakaka kpɔ ga sɔ va na mi. Ko kpɔ ga sɔ na mia ɖe. Oh, evinye, yo nu ke mi ya wa ɖe. Ah, je suis en ville là. Dis-leur la vérité seulement. Akpenɔ, le gɔmbo akpenɔ kakaka. Ko sɔ ga va na wa ɖe be, ah, vinye, nu ke mi ya wa ɖe. Mia zɔn mɔa le ke tɔgbowo be mɔa zɔna ɖoa. Mi yɔ bokɔ, wola xɔ afã tsotso gbã. Yo xɔ afã ɖe, kafla, ko afã vɔ kpoa. Legba, legba sɔgbea, wola li se nɔ. Vɔa ɖe, ya ye la kpe ɖe bokɔa ŋuti. Hein? Elle meurt sans cesse, quoi. Elle meurt, comment elle meurt, elle meurt goujarement. Hein? Christ Anani, elle a tchè non. Elle meurt goujarement. Nye mi le gblɔ wɛ. Donc, a ɖe tɔ eme vi nɔ eme viwo, ese dzɔtɔ. Esea mi le gblɔa. Dzɔgbesea mi le gblɔa. Dzɔgbesea mi le gblɔa. Dzɔgbesea ɖeka kpoe le. Ayi mami sia gbɔa, ela bo be o ewɔ ala ose ya nɔ. Ese wɔ ala ose ya tsa nɔ. Ewɔ ala ose ya tsa nɔ. Ewo ɖe esia me tɔe dzɔ ko va gbegbo me. Esia me tɔ ka dzɔ ko ame ɖeka va gbegbo me. Esia me tɔ adzɔ ko ame ɖeka va gbegbo me. O na mi. Eh? Kɔɖuɖue, kɔɖuɖue me. Kɔɖuɖue me. Mi gbanu ma o manɔ vugãgbea do na mi o lo. Gbanu ma o manɔ vugãgbea do na mi o. Kɔɖuɖue me. E tɔbe kana maglo ku enua le do. Vice président ela tse nɔ la agbedɔnɔ efiɔ tɔ gatɔ mbiɔtɔ mbiɔna ko mbiɔ lãmesẽnɔ mo yɔ kɔ le ka dzi kaka vɔa em le kpɔ le ka me kpɔ gbe ɖo kpɔ edzɔ dzi na be ɖa wote va ɖo kame. Ɛɛ, edzɔ dzi na be wòte va ɖo kame biɔ lãmesẽ nɔ le ka dzi. Eye nu ko gbe wòto tsã wòle akpɔ ta nɛ godogodo. Tsã fi ko le anɔ do gbe ɖa ne míadza míada be míanɔ sese ɖe. Kalẽ magloku akpe nɔ kaka. Migba nu mawo manɔ vugãgbe do na mi o. Hanɔ mi nyea? Anɔ mawo si hanɔ enea? Anɔ mawo si hanɔ enea? Ya, nya ke me. Kpɔ amegãshiwo mialé be na mia ɖokuiwo lo. Ayi amegãshi gbɔ kpɔ abu be edzɔgbe ese aleke le ese aleke le ese aleke o o vinye o ɖeka o dzo dzɔ kudo se gbogboa o o o o se ŋu ya lo o fi ke dzɔ le nene o o ɖeka o dzɔ kudo se gbogbo aɖe o mawu o dzɔ kudo se gbogbo ɖe ŋutɔ lo o vɔ asia be ɖe kpo la wɔ ye kpoe la ebe ke ŋgbe nu la nyɔ na wa eɖe kpoe la wɔ ye kpoe egɔme na ɖe ata la ku ɖe nɔna wa ti yo kpɔ ata la ku wɔn teƒea ŋutɔ la ɖo ti gã be awo nɔka ɖe sia me tɔn wa le tu mɔ na ye wɛ awo sia me tɔn wa le tu mɔ na ye wɛ awo va ɖe amegãtsia be enyi nene aɖe mianɔ wɛ ɖeka ɖeka o sia miawɔ ya nɔ tutukpa miabe ga ya mu le o lo ne ga nu va adze agbagba sia adze agbagba adze agbagba ɖe mianɔ wɛ ɖeka ɖeka emiwɔ ɖeka ɖeka to le eme vɔ aɖe ɛhɛn miagbɔ ka la kpɔ kaka la ame tɔn akpa enu la nyɔ nɔ o la kpɔ srɔ̃ la ɖe ɛ srɔ̃ mu le kpɔ tse wa sia ame tɔn wɛ na ye wɔ ɖeka gbe ɖe ɖetɔ da ɖe enyoa ɔmate wɔ ɖeka agbe ɖetɔ da ɖe ɖe ye wògbe ɖetɔ da ɖea eye woatsɔ la bi dzi be ɖe kpo la va kpoe dɔka wɔme evea la va wɔme etɔn la ee wo ŋgba nɔ marketing kudo mi kɔ ŋɖo le aɖe mi va nɔ biɔ nye tɔgba gama le te va nɔ gblɔ vérité na mi le ka dzi ŋɖo le mi va nɔ biɔ nye tɔgba gama le te va nɔ gblɔ vérité na mi le ka dzi woabe maɖu maɖuya woaɖu maɖuya maɖu maɖuya manɔ nyanyi agama le te be xoe nu maɖu maɖuya manɔ nyi agama le tea kabli godo be xoe nu ese dzi nɔna na hɔa enu ye mɔm dze ŋutia ye mɔna le gɔmbo le gɔmbo ɛɛ akpe na mi akpe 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 ame yiwo mu suivre na le gɔmbo ami be nɔ suivre etsã etsã egblɔna dekɔnu be nyanya nɔ suivre ɛɛ loko ne ma kalẽ ma glo ku ɛɛ amewo wa eye woawoe le nyi ɛɛ akponuglanyiwo le diaspora me. Moi en tant que président la kpɔ vice président kalẽ ma glo ku ko kpɔ kalẽ ma glo ku kpɔa wòla kpɔ secrétaire kpɔ la kpɔ vice secrétaire ke le nyi le gɔmboa donc amewo wa ame surewo tsɔ nyina ame surewo tsɔ nyina kpɔa woatsɔ ɖo kame kpɔa woanɔ gblɔ vérité woatsɔ ɖo kame kpɔa woanɔ gblɔ vérité woanɔ gblɔ woanɔ gblɔ vérité ɛɛ woŋgba nɔ wɔ ɛɛ nu ye amegãshi kudo tɔwo nɔ woŋgba nɔ nu wɔ ŋuti ŋka ɖe wa dzi eŋuti ŋusɔ ɖo ŋuti ɖo donc miabe armée atsa eye wa lo akpe na mi mianɔ sese ɖe yo firmina firmine leko la tse na mi mi nɔ ma vidéo a tsa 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 mi ma vidéo a akpe nya ko nya ma gblɔ lo wo wɔnɛ ɖo akpo ma gblɔ dzɔgbese ve mu lolo dzɔgbese tɔn mu lolo Dzɔgbese ne mu lolo dzɔgbese ɖeka kpoe le wo ŋgba ble mi o dzɔgbese ɖeka kpoe le nu le dolo je viens d'arriver wezɔn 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 Daniela wezɔn babalawo ifayomi bɔro bɔya bɔsisɛ alafia dzɔgbese ɖeka kpoe le wo ŋgba ble mi o be dzɔgbese ya leke dzɔgbese ya leke dzɔgbese ya leke eya tsã le eya tsã le awo wo ŋgba ble mi o ye mi gba sɔ le ye dzia kafla gendre est ce que mía tɔgbo be game aɖe mía tɔgbo ɖo le aɖe est ce que xɔ fa ke ŋgba wɔ vodua egbea mi gblɔ be bena fa wɔ la xɔ ke ŋgba la wɔ vodu apprentissage ya tsã ke ŋgba gblɔ mía ɖo to nyuie ɖe mía gba kpla nu partout partout ɛɛ la tsɛ nɔ wezɔn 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 mi ma vidéo mi partager mais wo me le partager am le kpɔ mi lo mi nɔ partager vidéo a ya manɔ gblɔ agbenya na mia miawo ɖeka kpa sia mazɔ mɛ kudo hi ye ko nya ge ma nya ge mi ne gblɔ ya mi ma mi partager vidéo a tsɛtsɛtsɛtsɛ ɛɛ enya ɖe gbava eto mia ke to mia se kafla mia tɔgbo game wɔm xɔ fɔ ɖe mia tɔgbo game wɔm mɔ dze nu ko wɔm be fa ŋuti o vɔ xɔ vodu toa miabe toa ne nɔ bien ouvert à l'air kafla gendre eɖe me yo ela tse nɔ fafɔ la kpɔ mia tɔgbo lea mia tɔgbo gamea la majorité ya wɔm xɔ fa o vɔ xɔ vodu va vodu kɔ xɔ vodu kɔ xɔ egbea ma gblɔ vodua na mi kafla mi ɖo la mettre différence dzɔku kɛ. Hm? Dzɔkuke kudo esemevodu dome. Mikpɔe ɖa. Dzɔkuke alo dzɔkuanyi. Dzɔkuanyi kudo esemevodu dome. Mía tɔgbuiwo be gamea woxɔ fɔ ɖe. Va vodu kɔ xɔ dua kɔ anyi voduwo xɔe. Dzɔ ku anyi be voduwo xɔ vodu ke dzɔ ku do anyia sans le fa hein vodu ke dzɔ ku do anyia o la te xɔe fa. Sans le fa vodu ke dzɔ ku anyia o la te xɔe fa. Enyi mía tɔgbuiwo be gamea kafla fam le woasi o. Va vodu dzɔ ku anyia ele woasie. O la kpɔ sakpata ɖo sakpata dzɔ ku do anyi. Ke nyi sakpata ɖaho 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 ɖaho. Sakpata ƒuƒuiƒuiƒuiƒuiwo. Mi ɖe kpɔe ɖa. Sakpata ƒuƒuiƒuiwo. Enyi sakpata ɖe, blema sakpata ɖe, edzɔ ku do anyi. Emia tɔgbuiwo ɖo. Wo la kpɔ dan ɖewo. Edan dzɔ ku do anyi. Wo la kpɔ dan dzɔ ku do anyi le mia tɔgbuiwo ɖo gbɔ. Enya dan ɖe nya ekɔme dan. Ena da ɖea, ena kɔme da. Dzɔku anyi. Wole akpɔ adzakpa ɖewo, na adzakpa dzɔku da anyi le. Wole akpɔ gu, egu gbadagli, gu pipa, dzɔku da anyi. Woɖona nene be nu. Avedzi da. Avedzi da. Mi le kpɔe ɖa, enye dan dzɔku da anyi, ke nyi bena fam le woasi o vɔa, nene be nuɔ dzɔku da anyi kpoa, woɖo nene be nu yewo sɛna. Woɖo nene be nuwo sɛna. Eye nene be vodua, blema, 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 blema vodua, yewo kpɔ la kpɔ kafla zã de la amegã so glikpo. Blema vodu be nyi. Dɔku da anyi gbe nyi. Amegã so glikpo ko wogblɔ be tete glikpoa. Kafla mía tɔgbuiwo ɖo tete glikpo, tete glikpo be gamea, womeɖo afɔ ɖe afam le woasi o, woɖo tete glikpoe. Ba tete glikpoa ŋka ye o, sagbata be nyi. Dɔku da anyi. O flimani kɔku, ogbo kidi nyati. Flimani kɔku. Dɔku da anyi be nyi. Afam le amesi o, ova vodua, o la xɔe fɛn. Amadzin esi ela tse no. Mikpɔe ɖa ɖeɖe kpo da. Logo azangu. Logo azangu. Dzɔku da anyie. Munyi be afɛn la nɔ asi o. Ke bɔe o logo azangua, logo azangu, logo azangua ye o la be eh o la be logo azangua enye ese me vodu na o aho. Dzɔku da anyi o wa. Emi akpɔ be na blema tsã be vodua, blema vodu, blema vodua, ame dze voduwo nyina. Blema voduwo alo dzɔku anyi ame le gblɔa, enyina ɖe ko ami dze vodu yo nyina ke mía tɔgbuiwoa wom ɖo fɔ. Wom ɖo fa ko gblɔ falumina wom ɖo fɔ. Va nu la wɔ la be kafa lo. Yem be afam le gaha mu afa le. Va nu la wɔ wo wole be kafa. Wola sa vɔ awe la fa gble la fa. Mi le gbɔe ɖa tete glikpowo le funu dzɔku da anyi ye. Mi le gbɔe ɖa afima ni kɔku le funu dzɔku da anyi ye. Egu le funua egu dzɔku da anyi le. Eɖem le gɔmbo wozɔn akpenɔ la ela tse nɔ. Eh tɔgbi vodu tɔgbi vodu tɔgbi vodu eh vodu le funua eh o le kontɔ gbayɔ ne ma. Oh, mlɔŋlɔ vodua la. Oh, maɖo ku vodua na mi. Voduwo nyi vodu dzɔ kple anyi, dzɔ kple anyi vɔ afam le woasi o. Ebe so agbolosu tukpa nakpa dzɔ ku anyi le. Dzɔ ku anyi le. Sovi ele funu, sogbo ele funu, dzɔ ku do anyi wole. Wonyi fam le woasi o wa. Vanu la wɔ la yi kafa. Wòle sa vɔ yo wɔna. Fa ɖeka fla nu ke le nyi ese me voduɔ. Ese me voduɔ le nyi be le ko. O, o le agbe me, o le atsatsi ŋe, o le kaka so. O kafa, o be fa kpo la xɔ. O fa kafa, o be fa kpo la xɔ la. O kafa, o be fa kpo la xɔ, o sɔ fa sɔ xɔ. Ko sɔ fa sɔ xɔa, kafla vodu yɔ le kpɔnli dua mea. Vodu yɔ dzɔ le kpɔnli dua mea, kafla jandre, enya vodu ke wogblɔ mena ese me vodu. Ese vodu, la te gbatrɔ kpɔ sagbata fan. La sagbata ese me vodu tɔe. Ese me tɔe. Vɔsakpata ese me tɔn atɔa kafla eto le vikɔ. Eto le dzɔkuda nyia me. Edan ese me tɔa edzo le dzɔkuda nyia me wòle. Ekpɔe ɖa. Vɔa kafla jandre tsamba ko gblɔna. Mi gblɔ be tsamba, vodu tsamba kudo tɔwa. Enyi vodu lé amewo nyi. Mi kpɔe ɖa, adzakpa dzɔkuda anyi effectivement. Ekpɔe ɖa, vodu lé amea kafla kevi lé ame mi gbɔna eya ele vo. Mu nyina ese ese me vodua ɖe ese me vodu ko mi gblɔ le afa me kudo tɔ mi va kpɔna tsamba ɖewo le afa me kudo tɔ. Mu nyi bena tsamba ke le afa mea ɖe kafla zamea ele se me na wo awo tsamba ke le afa mea ɖe vodu lé ame be nyina. Ekpɔe ɖa, vodu lé ame ye be nyina adewoa vodu lé ame ye be nyina. Ekpɔe ɖa, kafla mía mamɔwo woƒle ame kpɔ, ame va yi nugbo, wotrɔ zu vodu va le lé ame le ƒomea me. Eye mi va gblɔ be tsamba kagodo ma abɔ. Mi kpɔe ɖa, enya vodu lé amewo be nyina. Mi kpɔe ɖa, ahɔlu, agɛ vodu, enyi vodu dzɔku ɖe anyi ŋutɔ blema blema blema. Ke gbe ese me ese me tɔ le. Ye mi va li ɖe egbea klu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 . Ese me tɔ le va li ɖe egbea klukluklu abe wo be sakpata o da zo dzi sakpata da vivɔnɔ loko na ma abe dan aleke mami kafla mami ŋutɔ tsa dzɔku do anyi be nyi. Mamia ŋutɔ gblɔna mamia dzɔku do anyi be nyi. Edan lo so kpɛkpɛkpɛ xasaxasa konka. Edanwo fifia blema danwo fifia kafla jandre. Mi ti gblɔ mi kati gblɔ mami dan fi ke dan le kpoa mami sɔna gbe le funu. Kafla jandre mi gbe mi le gblɔ mami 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 ayi dantɔ le dantɔ mi yo yo la se tema ŋutɔ gɔme nyuie ɖea kafla mami yawo gblɔna mami yawo gblɔna dan gbolo. Mami yawo gblɔna edan gbolo. Ame ɖe mu nyi o ama ɖe gɔme na mi egbe lo sekre le nuwo ŋuti. Eh? Mi gba no gblɔ adzakpa koliko la koliko ame gbe la ame gbe nya na mi le ka dzi be mo gblɔ bena ɖe adzakpa kolikoa mi da si hunɔwo ko le gblɔ adzakpa koliko mami siwo amegã siwo ko le dza adzakpa koliko dona adza mami si kudo loko ne ma amegã si abena ɖe enɔ nye ye koliko gblɔna holiko gblɔna leke be xona ɖo ka adzakpa xona ɖoa ye wogblɔ be holiko egɔme blema holiko egbe mi le gblɔ koliko koliko akoliko ka dzentea dzente koliko ya alo koliko ka ŋutɔ nyi kolikoa ŋutɔ mi gblɔ bena koliko nua ma Ekoliko, ekoliko gblɔ holiko, adzakpa holiko tɔmelɔ efiɔ etsi tɔblotɔ avuma gbɔ ma gbɔ be ʋunamele sobo me gasa kɔsɔ. Nyawo le gblɔ ma hunɔ kaka dze hunɔ gãgãwo dze egbe ɔmu nyɔ. Mi vɛ fiɔ mia hunɔ be tɔgba gama le tegabli godo ye. Mi vɛ fiɔ mia be hunɔwo mami siwo kekeke amegã siwo be tɔgba gama le tegabli godo président des cultes vaudou de la diaspora eye le to na yewo bena ɖe woŋgblɔ bena ɖe adzakpa koliko koliko tɔ kae o dzete koliko ya alo le abɔkɔ ya koliko kae nyi koliko est ce que mia ŋutɔ aɖe miabe intonation aɖe alo le mi le se nya ɖo est ce que le normal wa de gbɔ adzakpa kolikoa alo miabe adzakpa ɖe koliko be ɖuna alo adzakpa ɖe koliko be ɖuna hawo adzakpa koliko tɔmelɔ be fiɔ tsi tɔblo ta ma gbɔ ma gbɔ be ɖuna me subo me ɔkasa xɔ so be tsava lo kakakakaka emi le nya dzi mi le kpɔe ɖa donc miatɔ gbɔ be game xɔ fɔ egbe ame sia amea kafla mi le xɔ fa egɔme bena leke agbe ame ŋutɔ le egbea ena mi le xɔ fa leke agbe ame ŋutɔ le egbe ŋutɔ kutu ka ɖa edɔ be nya enya accident ahovi kekekeke me ya agbetɔ be sɔ be ta sɔ le be ɖo leke leke ne me afa be tome eva nye afa ke mi le xɔ egbea kafla ame ɖewo le ka dzi fia yewo xɔ afa kpɔ dzina be yewoanya yewo be vodu vodu ke zɔn kudo yewo le afa me yewo la wɔ be vodu kafla enuwo wɔna amewo wɔna vodu lo enuwo wɔna amewo wɔna vodu lo ame ŋutɔ mu tsina te kpo be ke xɔ afa kpɔa aha no dzi ye be voduwo na ye ye ɖo la wɔ vodu koe tɔ enuwo wɔna amewo wɔna vodu lo vodu dona ŋpu na ame kakakakakaka vodu la do ŋpu no kakakakakaka. Ena be eva nyina vodu wɔwɔ lo. Enu ya mi le wɔ egbe be mode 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 tse tsi te kpa ewɔ afã la vodu ke dzɔ kudo ye le afã me. Ewɔ afã la vodu ke dzɔ kudo ye afã me. Ewɔ afã vodu ke dzɔ kudo ye le afã me. Ɛ o mami mami edan o egbɔme ne míatɔ mi ɖe ku gã na mi lo. Vodue dona ƒo na amewo wɔna vodu lo. Egbea trɔ zu mode lo. Egbea trɔ zu mode kaka dze afã be tome ŋutɔ tsã ezu mode lo. Ɛna be xɔ afã, awo xɔ afã be kpɔli aleke ŋte wobe vodu ya le gbɔnye lo, edã ye le gbɔnye, mamie le gbɔnye, wobe tsamba ye le gbɔnye kpede tɔ. Ama wɔ kekekeke evɔ la kpɔ dzo la sɔ dzonua keke sɔ do etrɔ zu mode na wo. Menya wawa lo, omenya be vodua wawa do ga la bɔ. Menya wawa lo ye, kpɔ be vodua wawa do ga la bɔ ye. Menya wawa lo, kpɔ be vodua wawa do ga la bɔ. Menya wawa lo ye, kpɔ be vodua wawa do ga la bɔ. Magbe lo magbe, unɔ dzo yina magbe. Magbe magbe, unɔ dzo yina magbe. Magbe magbe lo, unɔ dzo yina magbe. Magbe magbe, unɔ dzo yina magbe. Gbɔ be menya wawa lo, gbɔ be vodua wawa do ga la bɔ. Menya wawa lo ye, kpɔ be vodua wawa do ga la bɔ. Enuwo wɔna me. Kaka dze fa tome ŋutɔ tsã, enuwo wɔna me ye wova xɔna fa. Enu wɔ kpo atsi te kpo be eye o ŋutɔ edroe be yeava xɔ afã kpo etɔ mía to enuwo wɔna me wodzina fa me mɔ enu mle wɔ la ka fa. Enu mle wɔ la ka fa. Enu la wɔ o la ka fa o la be asa vɔ kpe vɔ. Ke gbe nu la wɔ o la ka fa o la be fa kpo la xɔ. Egbe nu la dzra ɖo. Fa kpo la xɔ ke gbe nu la dzra ɖo. Fa lomina fa gbondzi kpo la xɔ ke gbe nu la dzra ɖo. Funa agbetɔ va tsina te klikliklikli va xɔna fa le. O la xɔ afa ɖe kafla gendre ye o xɔ afa ɖe o lɔ sɛn fa o. O la sɛn fa o. Ye o sɛn fa o vɔa ɖe kafla axwe la fa agbe la fa no. Ame ɖewo le ako xɔ fa zi ɖeka ye wosɔ fa woxlẽ fa nɔ ku etɔ nya kpɔ nu dzukpa. Awo bokɔ ɛ vodukɔ le fa me na mo. Ala be mami le edan le sawada le enu ya leke le. Aha ma va wɔ vodu nyo lo etrɔ zu mode na amewo egbea. Etrɔ zu mode na amewo egbea. Etɔ ebe vi nɔ ebe viwo ŋɖeku gã na mi. Nya ŋsɔ va egbea. Nya le to ɖo nya ŋuti nyuie ɖe. Miakpla nu le nya me. Ye nyi be mi va yi teƒe ɖewoa, miaɖo ku nya tɔgba gama le te gabli godo ŋuti. Be fiɔ yewo ŋɖo le kame. Miaɖo ku kalẽ maglo ku ŋuti. Be fiɔ yewo ŋɖo le kame. Miaɖo ku le gɔnbo ŋuti. Be fiɔ yewo ŋɖo le kame. Miaɖo ku shivawo ŋuti. Be fiɔ yewo ŋɖo le kame. Miaɖo ŋku ame yiwo ɖona kame kpo gbɔna vérifier. Munyi be wo be yeaɖo kame kpo ame nɔ gblɔ ele lo alo ma ma connaître non va va nɔ ɖo ka dzi abe o. Il faut connaître avant de parler. Il faut connaître avant de parler. Egbea nu sia nu trɔ zu mode, vodu be nu trɔ zu mode na amewo. Wonye mode be nya mi le gbɔgblɔm la, wobena ɖe wɔ nua ahe ba fa nɔ agbe ne fa nɔ evi ne fɔn esɔ ne fɔn. Wonye mode ye kpɔ wotsa foto ɖeka asɔ ɖo statut dzi. Ee awo etrɔ zu vodu si lo trɔ zu hunɔ. Ewɔ leke asɔ ɖo enya gblɔ mi le ŋu la. Tɔgbo be gamea ɖe. Tɔgbo tɔgbowo le. Kaka dze ŋutɔ tɔgbo nyo ŋutɔ ya dze womu xɔ fɔ. Womu xɔ fɔ. Egbe me la nɔ se. Ee Samira ne do tɔgbe butɔ la tse nɔ fɔ la kpe. La fɔ la kpɔ. Madzi na akpe na mi kaka. Egbe me la nɔ se. Wobe gun aƒumetɔ. Sagbata aƒumetɔ. Egun aƒumetɔ. Wole ne pɔra blɔ ee pɔra parfum. Sagbata wobe sagbata aƒumetɔ edzɔ kudo wolo. Sagbata wa mlɔ nɔ zomi wolo. Sagbata la nɔ xɔ parfum kudo pɔra. Yo wobe kofi dzabaku edzɔ kudo. Be kofi dzabaku edzɔ kudo wolo. Musenyawo kpɔ kafla kofi dzabaku tsa la dzɔ kudo amea. Ame ɖe le kame ne va gblɔ va se. Kofi dzabaku ya wobe dzɔ kudo ame. Be kofi dzabaku wo la ɖoe anyi na wa eya eya parfum kudo pɔra gbe tsa na nɔ xɔ. Egɔme na ɖe nye ŋgba le se nu gɔme ke le nyi votoe gɔme sagbata ƒumetɔ ya o. Egun aƒumetɔ. Parce que wobe wobe na mami be côté yɔ le lo. Donc mami be côté ya evodu yɔ tso aƒume ya sagbate tso aƒume no. Ke sagbate tso aƒume na wa sagbate ya nɔ xɔ parfum kudo pɔra. Loko ne ma egun wa tso aƒume lo. Egun wa nɔ xɔ parfum kudo. Et ça veut dire quoi ça? Ça veut dire quoi ça? Nya enu ŋutɔ le ŋgba le se gɔme lo. Sagbata ƒometɔ egba le nye kɔ. Mina wa nya. Mi le kadzi fia ame ɖo sagbata ƒometɔ la te ɖo kadzi fi la be wo be sagbata ƒometɔ ya. Ne na ma nya le kadzi. Alo ebe be gun egun ƒometɔ ya. Donc nu ye mle gblɔ bena ese ɖeka kpoe le. Mu nyi se ve mu nyi se sɔ dzɔgbe se ɖeka kpoe le abe nya ɖewo ya lo. Dzɔgbese ɖeka kpoe le abe nya ɖewo ya lo. Wobo be gun aƒometɔ le. Egun avemetɔ le. Edzigun le. Anyigun le. Fún la sɔ be sagbata aƒometɔ le. Sagbata edzi sagbata le. Anyi sagbata le. Ahome sagbata le. Ça veut dire quoi, ça? C'est du n'importe quoi. Ziva. Ça veut dire quoi? C'est du n'importe quoi. Eh, efi ba gbe me. Efi ba gbe ma. Ngba ma manɔ vogagbe do na mi o ɖe. Dede dasa. Hein, dasa ele nya ƒometɔ alo le ko. De expliquer non non la. Ele nya ƒometɔa. Et on a pas d'akudo parfum. Hein, et do le obo we sagbata comme ya me azon mami be côté ya et ya be sagbata le konema Amandine togbe c'est pas dasa da le ko sagbata dasa holwa dasa holwe to afumea o nya enze bon. Oh, dasa holu dasa holwa ezo afumea. Oh, minamanya lo dasa holwe to afumea minamanya emu se gboro pe dasa holwe to afumea. Donc ake dasa holwe to afumea da zoji zogekela so afumea. Da zoji zogekela so afumea we da vivo la to afumea we. Miatɔ mi nɔ tsagbagba la miawo mia nɔ tsagbagba le dekɔnua me la. Eɖewo lia zakpata kafla chandre nunɔ ne ŋgba nɔ xɔ xɔna mi dzɛo kɔma mi be to lia ŋgba xɔ ami dzɛo ne xɔ lekɔ ne ma lekɔ ne ma ne xɔ huile d'olive alo ne xɔ azimi alo yovo ne mi. Miatɔgbo game aɖewo connaître huile d'olive zakpata ŋutɔ va gbegbo ya me enya nu ke nyi huile d'olive. Hein? Joldez, jamais vu. Mais oui. Dede dazon, eso afu ba namanya la dede. O chare namanya la dazon eso afu ba fion mama sere. Ola c'est da ola c'est la bo be e dazo ja fu meto. E da vivre no afu meto. E tokpo alagiji afu meto. Zagbata baba dokuno afu meto. E gbale nye kama. Trésor la dit, c'est triste. Sakpata la va no huile d'olive e ya gomere. Sakpata la va no huile d'olive azon no klegbeje kuto kudo lima ya kwe. E do apene me glipo achanya apa me to asi o ya gblo ya ti ba le wona pa o bia la. Kuzon di sa e ko avio di avidi. Aboga ge la tivi konde ba son konde o sunu mono ka ku vodu zo gege no gligodo monde glihome kokolita be yewe e clear bo e no gligodo monde glihome la mi yowe vitimali agba e kafla e mo mje huile d'olive ntia just awewo que onda aquí estamos, bendiciones. Ogbera e mo nche huile d'olive ntia kpɛtɔ na dzina miatɔ tsã be wòbena oya yewo wɔna mi dzeme nu o yewo wɔna mi dzeme nu yewo be se yewo be kpɔlia yewo be se vodua wɔna mi dzeme nu o yewo be vodua ŋxɔna mi dzeme o pɔ ɖa kudo parfum huile d'olive kpa ɖe est ce que mia ŋutɔ ke le gbɔn be yewo be vodu xɔna huile d'olive est ce que nyawo nya sese na mia? Même les legba chez les gens qui prennent yovo nemi, ça veut dire quoi, ça? Legba bota to hunya tato akpo ki ti hanya dunu matutu nu. Leba tibo sun toi. A huile d'olive. Nyato blema kaka blema de. Ami jen. Neza bada hona. Elegba hona. Mi je vodu oni. Kaka je ka flagendre, kaka je danto jajia, onana mi je. Egbe me a o gbebe dan de pepe nto ma gba ho ami jon. O gbebe dan de pepe nto ma gba ho ami jon le toro me a o be zero be damate ho ami jon. Be nu kokko be yin lo. Ami dzẽ le gblẽ wa, ame dzẽ le gblẽ dan wo ɖe. Eh? Ami dzẽ ele gblẽ dan, dzẽ le gblẽ dan wo ɖe. Ele gba agbo tatoa ɖe. Nya nya tatoa agbo ke dzi hanya. Eɖu nu ma to agbo ke dzi hanya ɖe. Ami dzẽ be xɔna. Edzasi, ami dzẽ, ataivi, ewo, ayibɔbɔe, ekoklo su ku atɔ dzẽ ɖeka. Nye mi le gblɔe ma. Na gblɔ mi le ma. Ava sɔ le gba agbo sɔ da ɖe kpo be wo na wole yɔ wole nɛ yovo ne mi. Ça veut dire quoi? Fika le gba agbo adzesi yovo ne mia le le fetomu. Fika le gba agbo tsakatuku agbo ke dzi hanya eɖu nu ma tutu fia be dzesi yovo ne mia le foto fetome ma. Ami dzẽ be dzesi. Eh, d'autres disent que ami dzẽ, c'est pour les sorciers. Mi kpɔ le ke mi be de kɔnɔ le gblẽa. Christ, tu as raison. Eh, wobe wɔ abi dzẽ ɖo voduwo dzi kpa vodua la gblẽ nɔ be eh, miatɔwo be les sorciers vont être en complice avec ton vodou. Woawo ɖo vodu anyi nɔ vodua ŋutɔ anyi nɔ kpoa enyi vodu le te kpoa ela va xɔ complice ya. Vodu be nyi woli vodu nɔ vodu le te ŋutɔ egbegbegbe kpokpoa wone ami dzẽ kpla ebe miatɔwo na wo la va xɔ complice le vodua gbɔ eye na be mi gba nɔ na abi dzẽ vodu woble mi miatɔ na kala va xɔ complice le vodu gbɔ be legba agbo ŋutɔ le ebe se dzi ŋutɔ ko miatɔ na la va xɔ complice le legba agbo gbɔa wole va xɔ complice le legba agbo gbɔa alo ɖewoa wole ɖe adze ŋkume na lokɔname atɔgbea wa wole va nɔ xɔ complice wole va nɔ xɔ complice mi nyɔ da si kpɔ nya mu gba nɔ ble mi o la. C'est vaudou du 21e siècle, ça. L'huile d'olive vierge. L'huile d'olive vierge là. Edzo egba xɔna tsitsa. Eh, egba xɔna tsitsa. Eh, yem le se nu ŋutɔ gɔme nana kaka ŋutɔ va bu na temps mais est-ce que c'est pas normal? Et pourquoi la prière du Legba fonctionne bien toujours avec l'huile rouge? Oui, avec l'huile rouge, parce que kafla, huile rouge wa Legba gbontɔ be nu ye be xɔna so fetome wa. Ata, evi, ewo, ayibɔbɔe, lokonema, koklo su kuatɔ ɖeka, ami dzẽ, dzasi, dzasi ebɔ ɖe ŋuti. Vodu la do vodu gbe. Egbe wo be ami dzẽ yi vodu ŋuti kpoa, vodu la xɔ complice. Yɔ ami dzẽ yi vodu ŋuti kpoa, vodu la xɔ complice ne kudo miatɔ mi nɔnɔ, mi nɔ dasi kpɔ nyawo. Amegã so le glikpo ye dzadza glidza ema ami dzẽ. Eva effectivement, eh, vodu dzɔ kudo anyiwo wa, amegã so glikpo. Dzadza glidza, vodu dzɔ kudo anyiwo, blema vodua ami dzẽ kpo wɔna. Ami dzẽ kpo xɔna, blema voduwo ami dzẽwo xɔna. Yo tsina te, yo wɔna dɔ, ya wo fana gbe fana. Etɔ yɛ vevi nɔ yɛ veviwo, nuƒoƒo sugbɔ tsã, egbedada va nɔna eme. Miadze agbagba miama vidéo ya nam. Nye ma gba ƒo nuƒo sugbɔ le ka dzi o. Nu ke ma fiɔ mia, ŋfiɔ mi vɔ. Kpɔtsia ele mia ŋutɔ mia gbɔ. Akamale gabli godo ya, en tant que président du culte de vaudou de la diaspora, ŋva ŋfiɔ mi nu ke ma te fiɔ mia. Kpɔtsia ekpo tsi mia gbɔ. Kpɔtsia ekpo tsi mia gbɔ. Emia ŋutɔ ŋgba yi afi ɖe yewo sɔ ŋuti si sɔ gbe bena mia ŋgba kam o. Tɔwo nɔ ya nya be agama le tia ɖo ka dzia nu ke be la fiɔ efiɔ ye mu xɔ bie ɖeka le mia gbɔ ke ŋgba le fiɔ mi nu. Mi le funu nene fifia nu yiwo ke le fiɔ mia ye gba nyi loko ne ma 100 francs, 100 francs, 100 francs tsa mia keke mi dzɔ le fia ma ble soɖabi ma nu tete asɔ do gbe ɖa. Vɔa mi wɔ ne ɖe ame ɖe ɖo kame na mi fie kpɔ be bena tɔgbe o le ko fiɔ na nu ya ɖe ke ɖe vérité wa ɖe tɔn adzi na yewo ŋutɔ awo o xɔ 2 euro vi ya, xɔ 3 euro vi ya, xɔ 1000 francs vi ya, xɔ nu ya leke asɔ ƒo ɖe na yewo alo aleke leke mi wɔe kpɔ, mi wɔe kpɔ ɖe, mi wɔe kpɔ. Vɔa mi le yi hunɔ gbɔ, mi le yi nuwɔtɔ gbɔ, wole mi le yi hunɔ gbɔ, mi le yi nuwɔtɔ gbɔ, wole ble mi, wole xɔ 500 000, 1 million, 2 millions le mia si. Wa 100 francs vi ko la sɔ na nya be o ma sɔ dze soɖabi kɔkɔ ye ma nu dzã etrɔ zu problème na wo. Wa nya ma fiɔ mi ya parce que nya eseme be nu nya mle wɔ eseme nu le edzɔ dzi na ame ɖea amea ŋutɔa ebie ve ya bie tɔn ya ne wɔ ɖe agbe na nya faa. Vɔa ɖe marque ke ye ŋutɔ m ɖe toa ɖe ma ka be ŋkɔ le nyi dema. Emi page nye dzia mi dzi dema miakpɔ contact le page nye dzi. Miave ple dema Lomé, mi commandé le Lomé. Ne mia marque nye. Emia ŋutɔ mi ŋdo miabe marque mi va le do ame bu be marque eka mi lo. Emia ŋutɔ mi gbe marque nye ya dodo ke nye Afrikatɔ marque. Mi gbe dodo kpo va le do ame bu be marque eka mi lo. Me yo marque nye be ko Gucci, Dolce Gabbana, enuwo mi va le ɖo ya. Vɔ mi le produit de la maison ŋutɔ mi le commander oa. Mi commander le Lomé. Mi commandé nsɔ numéro asɔ do page nya dzi e mi le ɖiɖi mi le ɖiɖi mi le ɖiɖi kpɔ miakpɔ fi ke va ŋlɔ dema lea miakpɔ dema ba wuwo numéro le funu mia commandé miado mia keke mianɔ dema me lo. L'union fait la force akpe na mi mianɔ sese ɖe axɔe la fa agbe la fa tɔxo nɔ la kpe ɖe mia ŋuti mawu nɔ la kpe ɖe mia ŋuti ye nu sia nu ke miatsa mi le dzi le agbegbo mea miakpɔe dandandandandan ati ma tɔ mi o ka ma tɔ mi o. Mi tsi te yi voduwɔƒea tɔxo nɔ la kpe ɖe mia ŋuti. Ne amewo wɔ ɖe ɖusi me miɔ dzi tsã tɔxo nɔ la sɔ va ɖusi me na mi ye gblɔ mi le kekekekeke ye nu yiwo mi le dzi le mia gbegbo mea miakpɔe. Nubiɔtɔ nubiɔna ku anɔ biɔ nu kaka abiɔ ku akpɔ gbe ɖe ketɔ la tsi ya botɔ la tsi ya kpatɔ la ketɔ la fli gba le mia ŋuti kpasutɔ la fli gba le mia ŋuti ye gblɔ mi le keke ye awa la dze awa ka la dze lo ye gblɔ mi le lo afa la va na ame sia ame lo enua leke la ma enɔ nye dzi na ha ɖe bena ɖe maɖo ku ha sia edzi na ha ɖe be Wobe amedzro menyi mabla ɖaka da ɖe manya ewɔ ilu. Medzro menyi mabla ɖaka da ɖe manya ewɔ ilu gbɔwe manya ewɔ i. Medzro menyi mabla ɖaka da ɖe o manya ewɔ ilu. Kpɔba medzro menyi mabla ɖaka da ɖe manya ewɔ ilu. Kpɔbe medzro menyi mabla ɖaka da ɖe lo kpɔbe. Manye wa elo gba elo manye wa ye medro menyi ma bla ɖaka da ɖe manye wa elo kpɔbe medro menyi ma bla ɖaka da ɖe manye wa elo kpɔbe medro menyi ma bla ɖaka da ɖe kpɔbe manye wa elo kpɔbe o manye wa ye medro menyi ma bla ɖaka da ɖe o manye wa kpɔbe medro menyi ma bla ɖaka da ɖe kpɔ manye wa elo medro menyi ma bla ɖaka da ɖe kpɔbe manye wa elo kpɔbe o manye wa ye medro menyi ma bla ɖaka da ɖe manye wa awo sesi bebe le lo ŋgbanu kafa viɛ enɔ vlɛ ndzɔ na se na mi agbedzidɔ na mi eka la ɖo go la ɖo miabe esɔtsa nkeke be nyi do gbe na miabe axometɔwo keke lo mia srɔ̃wo miabe viwo miabe adziviwo do gbe na ame sia ame lo be tɔgba gama le te gabli godo président du club vodou de la diaspora nbiɔ na ame sia na ame sia ame lo akpe na mi. Afanu tɔgbe pardon parle-moi un peu de vodou baba. Oh bababu oh bababu ayi mu nye ŋuti o lo tɔ be vi afanu vodou bababu ayi mu nye ŋuti o nu ko ŋuti wo mɔ ŋutia yewo gblɔna kpɔ antsa vi fɛm nyi ko gbɔgblɔ fia ŋutsɛ gbɔ kple mayi toa ma bia amegãwo yewo gba mɔ nye ŋutia yewo fiɔ ŋkpɔa magba agblɔ na mi le kadzi lo nunya dzi do be nyi ame ɖeka mi nya vɔ nɔ lo ŋda akpe na mi mi bɔlu bɔya bɔkitsɛ lo akpe na mi lo merci bye bye.